dingin ah ci khawm ni, khat, nih, thum. Pate Ni thupha. Amen. Dena pate vai kong gen zenzen pen ei bek hi lo mate, ei Facebook a uk teng bek hi lo in ah, Pate Ni cianga pate phawkna le pate itna pen a gen siam lo ei bek hi lo in ah, mun dangdang ah zong na na om veve hi tuak ahi ve. In ah USA California State ah prison ministry a sem, Prison Fellowship a kici khat om in ah, tuate in ah thongkiate a dingin ah Pasian thu tawh kituak in ah thuhilhnate ahi zongin ah, amau a dingin ah a noptuam thei ding nasep khat peuhpeuh na hoih sep, tuate sem in ah tua dan ah ministry sem uh hi ci in ah. In ah thongpi khat, mi tampi a kiatna thong khat ah pen nute ni in ah amau i card, greeting card mate, nute phawkna ahih kei leh nute a dingah laikhak ahi zongin ah at theih nading, tuate a mawkna in ah kihawm hi in ah, na nute uh na khang nop uh a om leh la thei hi uh teh a kicih ciangin ah, thongkia mi lak panin ah 1000 in ah tuate la hi ci. Tua leh a kha kik ciangin ah Pate Ni hong tung leuleu in ah, tua bangmah in ah pate a phawk, pate itna a lak nuam, pate laikhak nuam, card a pia nuam na om uh leh tua bangin ah a mawkna in ah card hong kihawm ding hi ci in ah, a kihawm tak ciangin ah mi guk bekin la ci zen ve aw. In ah pate maingap lo deuh zong kikha in teh maw taw. Nu aw kici in ah, i nute kiphawk thei mahmah hi a, pate pen lungdam a kiko siam lo, a kimaingap lo deuh zong hi kha in cin. Tua teng thu masa ci ni maw. Pate Ni hong piankhiatna tawmcik khat hong gen nuam ing ei maw, khat veivei kidong kha thei. Pate koi dan a hong piang a le cik a, Pate Ni koi dan a hong piang a le cik a, kibawl a le cih khat peuh e maw. I thu theih nading peuh in ah ci lo dia. In ah Pate Ni hong kibawlna a kiciamteh official a ki-record masa in ah 1910 in ah Washington State maw, USA ah Washington State panin ah nupi khat, numei khat ahi Sonora Dodd kici, Sonora Smart Dodd hi in ah a minpi. Amah in ah a pa thupi sa, pahtawi huai sa ahih manin ah, tua teng panin ah ama angel siamna hang tawh Pate Ni hong kibawl masa hi ci. Bang hangah a pa pahtawi huai sa hiam cih leh, amah pen unau guk pha uh in ah amah a u pen hi in ah, numei amah bek hi in ah, a nau teng pasal vive hi in ah, ama unau sung pan a neu pen a nu in ah a suah khit ciangin ah a nu in sihsan in, unau guk a pa i kepna nuai-ah tagah in ah tua tawh a pa tawh mapang khawm in ah a naute pattahna, a naute khansuahna ah mapang khawm in ah a pa thupi sa mahmah ahih manin ah pahtawi huai a sakna tawh Pate Ni hong piangkhia hi cih tua thu masa in ah kizasak kigen nuam hi a ngei. Kha leh i Lai Siangtho sim ding tuni in ah Thuhilhkikna a lian 6, 1 panin ah 9 ciang et sawm ding hi hang maw. Hun i ngah lai lel ah a banah zong en suak lai ni inla. Thuhilhkikna a lian 6, a neu 1 pan 9. Media ten suaksak thei kawm diam maw? Lai Siangtho pua i om leh Thuhilhkikna, Lai Siangtho sung pan a bu ngana, a lian 6 simkhawm ni mate. 1 panin ah 9 sim photphot ni maw? A thulu panin ah, khat, nih, thum. Tu-in luah dinga na paina gam uh ah na zuih dingun note le na tapate uh le na suan le khakte un Topa note Pasian thukhamte le a thupiakte na zuih nading uh tawh amah na zahtak theih nadingun Topa na Pasian un na nuntak tawntung uh na zuih dingun kei a hong hilh sawnsak thute pen hih thupiakna thukhamte le ngeina kipte ahi hi. Hihte pen na khan uh a sau theih nading ahi hi. Tua ahih ciangin Israel-te aw, note nuamsa-in Topa na pate uh Pasian in note tungah hong ciamsa bangin bawngnawi le khuaizu a luanna gamah tampi pha-in na khan theih nadingun hih thute za unla, na zuih ding uh ngaihsun un. Israel-te aw, za un, Topa i Pasian, Topa khat bek ahi hi. Topa note Pasian na lungsim khempeuh uh, na nuntakna khempeuh uh le na thahatna khempeuh uh tawh na it ding uh hi. Tuni-a no kong piak hih thute na ngaih na tate uh tungah limtakin na hilh ding uh a, na innsung uhah na tut uh ciangin, lampi ah na pai uh ciang, na lup ciang uh le na thawh ciangun tua thute na gengen ding uh hi. Na khut tung uhah a lim dingin tuate na hen ding uh a, na mitte uh kikalah tuate pen talsuante bang hi ding hi. Na inn kongkhak khuam tung uh le na kongpi uh tungah tuate na gelh ding uh hi. I simkhiat a kammal Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Thuhilhkikna i cih in ah bang thu kigelh hiam cih leh, hih sungah Israelte pen kum 40 bang Egypt panin ah pusuah, Egypt panin ah Pasian in Moses zangin ah a paikhiatpih khit kum 40 sunga a thupiangte, Pasian i hotkhiatna ahi zongin ah, na lamdang tuamtuam a lahna ahi zongin ah, manna tawh a vakna, vamim sa tawh a vakna cihte ahi zongin ah, San Tuipi kanna, Jordan kun kanna, tuate a tangthu uh a gelhna, a ciaptehna zong hi in ah, tua bek hi lo, biakpiakna koici piak ding hiam, thukhamte koite hiam ahi zongin ah, mete, thukhunte koici zuih ding, koici nuntak ding, biakpiakna hih ciangin ah koi danin ah kalsuan ding, siampite tavuan bang cih ahi zongin ah, nek le dawn a kipanin ah gamtat nading, nuntak zia dingte a ciaptehna, a genna hi in ah, tua teng khempeuh hih tengah hih laibu a tun ciangin ah Moses in Israel mite kiangah a gen kik ahi hi. Amau khualzinna khempeuh pen Egypt pan kipanin ah a kum simin ah kalsuan khualzin, gal nei, haksatna thuak, om toto, om toto in ah tu in ah Pasian i ciamsa ahi Kanaan gam a lut kuan uh ciangin ah Moses zong teek ta, kum 40 zong, a khualzin sung uh kum 40 khawng zong hi ta. Tua ahih manin ah Kanaan gam a lut ma un ah Moses in a vaikhak kammalte hi cih tua i theih dingin ah kigen nuam masa hang. Tutung ka theih thak khat hong gen ning ei maw. Thuhilhkikna kici in ah i Lai Siangtho sungah thuhilhna a cih zong a nung lamah om sese maw taw. Nidang a lah kan khol lo in ah thuhilhna nunung in ah thuhilhkikna masa cih tawh ngaihsun pong e. In ah tutung a ka theih thak khat hi in ah panpan cei nong cih uh leh zong maw. Thuhilhkikna i cih in ah tua thuhilhna tawh na na kisai kha lo in ah hih tengah thuhilhkikna a cih in i thukhamte, Pasian in ah Israelte a dingin ah thukham hong piak, thukham 10 ahi zongin ah, thukham tuamtuamte ahi zongin ah, ngeina ahi zongin ah, tua ciangin ah tangthu, Israelte tangthu, Pasian a hotkhiatna thu le a kepna thute hih tengah a gen kikna mete, Israelte tungah a phawksak kikna in ah thuhilhkik ahih manin ah thuhilhkikna ei kam tawh zong kituak mahmah maw. In ah thuhilhkikna a na kici hi in ah thuhilhna pen a tuam hi maw. Thuhilhkikna bang hanga kici hiam cih leh, deuteros kici mete, a nih veina, deuteros cih ciang a nihna hi in ah, nomos cih ciangin ah law, a tua lai in ah Mangkam in ah Deuteronomy kici maw. Tua in ah thuhilhkikna, thukhamte a genkikna, thukham pawlkhat zong bel behlap kha in cin mete. Ahi zongin ah ama deihna pi pen in ah Pasian in ah thukham hong piak, zuih dinga thukhun hong piak, ngeina hong piakte Moses in ah Israelte tungah genkik ahih manin ah mete, in ah thuhilhkikna a ci hi. In ah hih hun laitakin ah bang hanga genkik hiam? A gensa hi napi maw, genkik se ve. Bang hang hiam cih leh Israelte khang zong khang khat bang hong pai khin ta ahih cianga tua hih laitaka hong genna munah khang thak hong hi ta uh ahi ve. Nidanga Moses in ah thukhamte Pasian kiang pan ngah in ah, ahi zongin ah, Pasian kepna tuamtuam Egypt gam panin ah a lakkhiatna thute, na lamdang a bawlna thute, ahih kei leh Pharaoh galkapte khut sung pan a suahtakna thute pen tua khangte in ah mitmuh tawh mukha khol lo kha ding ahi ve. Pawlkhatte suak nai lo zong om ding, pawlkhatte zong neu lai ding. Kum 40 bang hi khin ahih manin maw. Tua ahih cianga Pasian in a phawksak kik nuam e. Khangthakte hi leh tua teng, tua thu teng mangngilh mawk le uh Pasian in ah a paikhiat, Egypt panin a lakkhiatna, ama minam dingah a teelna, ama minam dingah a bawlna hangte thei lo kha ding uh ahih manin ah tuate phawksak kik nuam in ah, Pasian pen amau ah a kempa ahihna, tua lungsim tawh Kanaan a lut ding uh a deihna ahi hi mate. Ei zong khat veivei tua ci thei ve. I lungsimte pen, i kipatna lungsim puakte i khel kei leh tua Israelte Egypt pana a paikhiat, picingsa a paikhia, a paikhia a ci ni. Picing khinsa a paikhia a Kanaan lut kha lote tawh kibang thei ding hi ve maw? I nuntaknate bei hen cih bel hi khang in ah, i lungsimte i khel kei leh a beisa nuntakna, sila a i om lai i nuntakna dan mah in ah i lungsimte i paisuaksuaksak leh Kanaan gam kilut kha lo thei ding hi maw? In ah pianthak ma, Pasian tawh i kimuh ma a nuntaknate i lungsim panin a paikhia in ah, mithak nuntakna i nuntak ding, tua zong a kiphawksak nuam hi hang ei. In ah hih pen Moses i kam nunung, kam vaikhak nunung hi in ah manpha mahmah hi maw? In ah ei dingin a kingaihsun dih ni. Tun bel a teek ahih kei leh a si ding cih bang hi lo maw? Ahi zongin ah kam vaikhak ahih kei leh deihsak pen kammal i tate ahih kei leh i itte tungah a gen ding hi in ah kingaihsun leng bang i gen tam tunin? Thupha pia ding hi ve maw? Ahi na. Thupha pia ding tua pen a kuamah takin zong i tate ahih kei leh i itte kideihsak. Koi dan thupha pia ding, pil un kici kha ding e, hau un kici kha ding, lawhcing un, gualzo un kici ding. Tuate pen ahi mah hi. Ahi zongin ah a thupi penpen dingah hih tengah Moses in zong a deihsak, Pasian in zong a mite a dingah a deih a, a gen tentenna thu hi in ah, tua in ah bang hiam cih leh, kei hong thei un, kei hong it un a ci hi mawk ahi ve. In ah Johan laikhak a lian 3-na a neu 4-na en pak le hang. Johan in ah, ta bangah a neihte tungah bang deihsakna nei hiam? Tate bangin ka hong neih mite, a mantakin a gamtatna uh ka zakna hangin ka lungdamna sangin a dang lungdamna lianzaw bangmah om lo hi. I telsiam dingin ah, kei tel dan in hong gen ding ei. Ka tate thuman sungah, ci ni, Pasian sungah maw? Ka tate Pasian sungah a kalsuan uh ka lungdamna sangin lungdamna lianzaw ka nei kei hi. Tu-in ah i tate thupha tuamtuam deihsak mah hang ei, pilna deihsak mah hang, hauhna deihsak mah hang, lawhcinna, gualzawhna a tuamtuamte deihsak mah hang. Ahi zongin ah a tawpkhawk ah, ahih kei leh a lian penpen deihsakna pen Pasian sungah hong nuntak ding uh, tua kana deihsak huai om lo ding hi. Amen. Hi mah lo hiam aw taw? Pasian sungah nuntakna a diakin ah ei thu umte maw, thu um lo mite in bel thei kha ngei. In ah Pasian sungah nungtate, Pasian a itte, Pasian a neite in ah eimah bangin ah i tate, ei sangin ah zong hi phial mai lo diam aw taw? I tate Pasian sungah hong khangcing a, thuman tawh hong nuntak ding i deihsak pen hi in ah, tua mah bangin ah hih tengah zong Pasian in a mite ci ding i hiam, Moses in ah a mipihte ci ding i hiam, deihsak lua ahih manin ah hih kamte na na vaikhak hi. Tang 1 le tang 2 sim ni. Tu-in luah dinga na paina gam uh ah na zuih dingun, note le na tapate uh le na suan le khakte un Topa note Pasian thukhamte le a thupiakte na zuihna uh tawh amah na zahtak theih nadingun, Topa na Pasian un na nuntak tawntung uh na zuih dingun kei a hong hilh sawnsak thute pen hih thupiakna thukhamte le ngeina kipte ahi hi. Hihte pen na khua uh a sau theih nading ahi hi. Moses in ah Pasian tung pana a ngah Israelte a dinga a thupiakte tuate ahi hi ci. A thupiakte pen tua, i Lai Siangtho simna ma en hi lehang, a kipat pana Pasian tung pana thupiakna thukhamte, thukham 10-te a kipan thukham tuamtuam a dangte, thukham a cih ciangin ah, a taktakin ci leng 613 khawng om hi tuak kai ve thukham tuamtuam maw. In ah ei theihna pan bel thukham 10 thei in ah, thukham 10 zong thei khin lo kha thei mate. In ah thukham 10 kici ziau. A tuamtuam teng ci ni, ngeina hoihte ahi zongin ah zuih ding, kalsuan ding, sep ding, bawl ding ziate, nek le dawn ding ziate a kipanin ah a hilh tohtohte, tuate ahi hi ci-in ah Moses tungtawnin ah Pasian in gen hi. Hihte pen na zuih ding uh thupiak hi. Na tun nading uh, na lut nading uh gamah hi tai ve. Ei i tel theih dingin a gen bang hi lehang, Nu Hau, Pa Mung kawmah le gentehna, Pa Mungte tawh genteh ni maw? Amau pen Aussie lengkuan hi ta. A tun nading uh gam uh pen kithei ta. A gam zong nuam mahmah ci mete. A gam zong hoih mahmah. Tua gamah na tun uh ciangin ah bang ngaihsutna, bang phawkin ah, a kile bang lungsim tawh tung ding na hi uh hiam? Tua bangin ngaihsun leng ei adin kitel baih mete. Inah gamdang tung ding bekbek cih bel, tua lungsim bekbek tawh bel na en kei un lan maw? Inah ei adingin ah, cin ei, i pawlpi adingin ah, ei khit cianga khangte cin i tate hi pah e maw? I tate adingin ah bang phawksak nuam hiam cih leh hih Pasian thukhamte, Pasian thukhunte, Pasian itnate pen na theih ding uh ka deihna hi ci-in ah a gen ahi hi. Tua in ah na khan uh sau in ah na nuntak uh nuam ding hi ci mete. Khansauna na ngah nading uh ahi hi ci. A thumna, tua ahih ciangin Israel-te aw, note nuamsa in Topa na pate uh Pasian in note tungah hong ciamsa bangin bawngnawi le khuaizu a luanna gamah tampi pha-in na khan theih nading uh hih thute za unla na zuih ding uh ngaihsun un. Pasian in ah Israel-te i pate, a pute, Abraham, Jacob, Isaac, Jacob-te, tuate tungah a thuciamsa, luah dinga kamciam a piaksa tu-in ah Kanaan gam, bawngnawi le khuaizu luanna gam lut ding uh hi ta ahih manin ah, tua tengah thupha a san nading uh mete, nuntak nuam in ah, thupha sangin ah, khan a sau nadingin ah tuate na zui un. Tuate hih kong gen thute za unla na na zui un ci-in ah gen hi. Tang lina ah, Israel-te aw, za un. Israel-te aw, za un, Topa i Pasian, Topa khat bek ahi hi. Thei ta un, mete, za un, ngai un, thei ta un. Topa i Pasian, Pasian pen, tua Topa, i Topa pen Pasian ahi hi, a ci nuam e maw? Pasian ahi hi, Topa khat bek ahi hi. Israel-te tua hun lai-in ah a kim a kiang uh ah Pasian, minam tuamtuam uh in ah tuate zong Pasian mah nei tek. Ahi zong Pasian pen, Pasian khat bek nei lo in ah Pasian tuamtuam nei minamte le gamte tawh na kinawk kha mahmah uh hi. In ah pawlkhatte in ni a bia om, kha a bia om ding. Pawlkhatte in ah bang a Pasian khuam ci pak ni maw? Tausang khuam Pasian a nei zong om ding. Bawng lim, ahih kei leh ganhing lim bawl a Pasian a nei a, a bia zong om ding. A tuamtuam om kha ding mete. Tuate khempeuh, Pasian tuamtuam dangte khempeuh Pasian hi lo in ah, ei Pasian pen Pasian ahi hi, a ci nuam ahi hi. Amen. In ah tua ahih ciangin ah Pasian zong a tuamtuam hi lo in ah khat hi. Tuate zong Pasian hi mah ei, tuate biakna zong Pasian hi ei, ei a zong Pasian hi ei, cih bang hi lo in ah, ei a pen Pasian ahi hi, cih a telgen nuam ahi hi. Tu-in ah zong, ei zong biakna dangte Pasian i uppih loh hangin ah, i Pasian sangin ah Pasian dang a i ngaihsut a om zawk a leh, tua zong Pasian hong awi lo ding hi, cih zong kiphawkkhia ngei maw? I telgen zaw dia. Sum i deih luatnate zong Pasian nam khat mah hi lo dia maw? Minthan luat nopna ci ding maw, ahih kei leh lawhcin luat nopna ci ding maw, tuate zong i thupitsak luat leh tuate zong Pasian nam khat mah hi veve hi. Tua ahih ciangin ah Pasian sangin ah a dangte a thupi zaw, a lian zaw in ah koih lo ding hi hang. Amen. Tu-in ah na tang ngana en ni. Topa note Pasian na lungsim khempeuh uh, na nuntakna khempeuh uh le na thahatna khempeuh uh tawh na it ding uh hi. Amen. In ah tate kipattahna dinga zong a gen kawmkawm ahih manin ah, tuni-in ah pate a dingin ah zong khatvei ciang i tavuan ding kigen kha zel ding, khatvei ciang kipahtawi kha zel ding. Den ciang zong pawlpi panin ah pate pahtawina om ding hi ciangin ah maw. In ah pate tu laitakin ah hong kitai khak a, tavuan lianpipi hong kipiak khak leh zong den ciangin ah hong maisak lel ding hi uh teh. Aina le. In ah Pasian pen it ding. Hih pen thukham lak panin ah a lian penpen ci mete. In ah Jesu kammal in, Thuciam Thak ah zong Jesu in zong, Jesu kiangah zong kidong in ah, tua ahih leh Sia aw, thukham khempeuh lak panin ah a lian penpen bang ahi hiam ci-in kidong in ah, Topa Jesu in zong hih mah na na gen e maw. Topa note Pasian na lungsim khempeuh uh, i lungsim khempeuh tawh, i nuntakna khempeuh tawh, mede, tua le i hatna khempeuh tawh na it un, tua in thukham lian penpen ahi hi. I lungsim khempeuh i cih ciangin ah i lungsim i ngaihsutna, i lungtang, i ngaihsutna ahi zong, i lungtang, i feeling ahi zongin ah, mede, tuate tawh, tua tawh it ding. Tua khit ciang nuntakna, soul, nuntakna tawh zong, i kha tawh, i nuntakna tawh zong it ding. Tua khit ciang i thahatna tawh ci. Ina khat veivei ciang khen lua lehang telhak zaw e maw. I lungsim tawh, i lungtang tawh, ahih kei leh i ngaihsutna tawh khen bialbual leng zong ei a pil lua loten telhak. Tua ciang a gen noppi pen bang hiam cih leh i hihna khempeuh tawh hi ziau e. Amen. I hihna khempeuh tawh Topa i it ding. Tua hi photphot e. I lungsim, i lungtang, i kha, a tuamtuam gen leng zong telhak sa kai ve, tua ciangah tua tawh hong gen ziau hi ngei maw. Tua ciangin ah i thahatna tawh ci. Thahatna tawh koici it theih mawk ding? Kei zong telhak sasa maw, nidanga zong telhak sa, thahatna cih ciang deihtaka gim kei dingah, thasal kei dingin ah, ahih kei leh koici om dinga cih khat a gen nai tam peuh cin ah, ahi zongin ah thahatna in ah mahmah ding, it lua ding a gentehna mede, adjective mede, hi mahmah ding a cihna hi in ah, i hihna khempeuh tawh i it nak leh tua pen a gen nopna hi zaw e maw. Tua in ah thukham lian pen, thukhamte lakah a thupi pen khat ahi hi ci. Tua mah bangin ah tu in ah i tate a dingin ah pa hoih i hih theih nading, ahih kei leh pa tavuan a kician taka i neih nadingin ah ei mahmah in zong hih thukham pen i zuih ding kisam hi. Amen. In ah mi sawl lo ding maw, mi tavuan pia lo ding. Ei masa, nang ci tektek mete, na Topa, na Pasian, na lungsim khempeuh tawh ci ahih manin ah, a dangdangte zong thupi inteh, ahi zongin ah Pasian in ah nang hong ci masa ahih manin maw, Pasian i it masak leh i tate a dingin ah pa hoih a ettehtak, pa hoih a suak ding kipah ding hi. Tua ciangin ah pa hoih hih theih nangin ah gamtat, ahih kei leh siamna a kisin thei, ahih kei leh ei i mi tawh kizopna, i siamnate pawl zong a tuamtuam zong tampi hong om ding e maw. Ahi zongin ah tuate zong i theih man kei leh zong ci ni ei. A dangdang i sin man kei leh zong, tate kepzia ding, tate pattahzia ding, ei zong sin tektek man lo kha thei. Nute in zong tate pattah nading sin tektek lo kha thei. Bang hang hiam cih leh tate pattah nading a kisam tampi om e. I sia siamahte in zong a pil khit uh hang tentan kahkah veve mede. In ah pattah ding ciang i sin theih tampi om. Ahi zongin tuate sangin ah, tuate i sin man kei phial zongin ah, hih i Pasian i kammal i zat naknak leh a huampi a hoih dinga Pasian i gel khitsa, Pasian i formula hi ziau ei, Pasian i principle maw. Tua ahih manin ah na siam pah kei zongin, na cin pah kei zongin, nute pate aw, tu in ah lunghimawh kei in. Khat veivei pa hihna pen tavuan lian kisa mahmah thei e maw. Gik kisa mahmah thei, tua tawh a ngap lo zong om kha thei. Tua cih ding hi tuan lo. In ah i siam khit ciang, i siam dong, ahih kei leh i pil khit dong ngak mawk lehang cik ciangin a pattah thei ding maw taw. Tua hi in ah Pasian i formula hong piaksak khat pen zui photphot ding in ah i cin kei leh zong phamawh lo. Pa hihna ah, sia khat in gen ahi ve. Pa hihna cin lohna gen ding hi leng, Lai Siangtho sunga i upna a picing, ahih kei leh etteh dinga i gen khempeuh teng zong pa hihna zong a thanemna om veve hi ci e. Abraham gen ei. A ta masa pen a zineu tawh hawlkhia hi, hi a pawh maw taw. Isaac in a tate nih nei napi khat deihsak tuam. Jacob in ah 12 lak pana khat it tuam sese, phatphat. A nap a tuamtuam pia sese maw taw. Tua bang gen toto e maw, tua hi in ah man veve. Tua hi ciangah a bucing ding pa hih sawm ken lan mede, Pasian i hong cih, Pasian i principle zuih sawm zaw in. Amen. In ah nidang a ka siate khat in hong gen e. Lai Siangtho sungah gen bang lo a a kigen khat om ahi ve, mi khat ci deuh ni in ah, Joseph mede. Gen bang lo, a siatna, ama hoih lohna pen kigen lo hamtang zaw ahi ve, a dangte pen a khialhna, a cin lohnate zong kigen kha kiaukiau. Joseph pen kigen lo. Ahi zongin ah aman a theih khat a lawmte, a sang, PhD zo khat ci ni. A PhD zawhna pen Joseph i kicin lohna cih thulu tawh PhD ngah ahi ve. Tua ciangin ah I kicin lohnate hong kigen sawm hi leng maw, Joseph nangawn pen a hoih lohna, cin lohna, PhD min ngah lawh hi ven. Ei pawlpawl kigen leng a thuap bangzah hong tung tam. Ina, cihnopna, pawlkhatte in pen pa, kei etteh ta khi keng, ahih kei leh kei siam keng mede. Kei cin keng, pa hihna cin keng kici kha thei. Ahi hangin ah tua tawh khawl lo ding in ah, Pasian in ah hong koihsak formula zang photphot ding. Ahi na leh Pasian it ding, ei mahmah in lak ding, it ding, i hat kei zongin, i tuk pahpah zongin ah it photphot ding maw. Tua pen Pasian hong deihna hi. Amen. Tua leh a tang gukna en pak ni. Tuni-a no kong piak hih thute na lungsim uh ah om ding hi. Ngaihsunsun ding, Pasian thu ngaihsun ding. Ina, Pasian tawh kikhawl ding hi mai lo dia maw? Tom gen leng Pasian tawh kikhawl ding. Tua mah bangin zong i tate tawh zong kikhawl ding. Tate tawh kikholhna, hun piaknate, tuate, a tuamin gen hi leng thupi mahmah e. Na tate hun pia in, ahih kei leh na tate tawh kikhawl in, cihte pawl, tampi gen ding om dingin ah, ahi zongin ah tom gen mahmah leng hih tengah tate tawh kikholhna ah, hun tampi pia dingin ah, nai 20 le nai 4 sung i tate tawh kikhawl dingin ah cih zong ahi thei lo khate maw? Ahi zongin ah hun tomno khat na neih sung pen na tate hoihtakin ah amau i na lungsim takpi tawh banga na care-na bang i cia, care pen bang i cia, i deihsakna maw, i itna i lak, i lah a leh tua pen amau a ding a zong thupi mahmah lele. Nai 1 sung kithuah teitei ding cih zong hi tektek lo e maw? Minute 5 sunga lak siam peuh lehang, a itna lak peuh lehang i taten khansa hi cih zong gen nuam ing ei. Ina, gentehna dangte gen nawn kei ni maw taw. Ina, nek le tak, innsung nuntakna ah zong nek le tak ahi zongin ah a kisam inn le lo, silh le ten a kisamte zong pate i tavuan mah hi. Tuate zong i piak kawmkawm in ah i hunte zong pia ding hi hang. Sagihna, na tate uh tungah limtakin na hilh ding uh a, na inn sung uhah na tut uh ciang, lampi ah na pai uh ciang, na lup ciangun le na thawh ciangun tua thute na gengen ding uh hi. Amen. Pasian i hong itna thu tate tungah koici pattah, koici theihsak ding hiam cih leh, a dangdang i siam, siam masa un cihte pawl Pasian hong zang lo in ah gengen ding, hilh hilh ding. Ahi hanga i gen dan i siam zek kul e maw, gengen hong cimtak dong uh cih bang hi lo e. Ina, amau i san theih ding a, ei zong creative ve ni in maw taw, idea thoh ve ni in ah, a zak nop ding, amau i zak theih ding dan a i gengen ding. Hong gen ei. Ei pen taitai kha thei maw taw. Na tua cih hei phai peuh ci thei maw. Taitai kha thei. Tua sangin ah Pasian hong itnate gengen ding. I Pasian in ah hong lak zaw hi ei mede. Tua hi ciangin ah, ei i gengen ding hong ci ahih manin ah i tate pen ei mahmah in gen ding maw. Ina, Sunday school ah siaten, sia siamahten hong hilhsak na ve, tua zong thupi lua. Sangin ah zong pilna siamna hong hilhsak in ah sia siamahte om. Ahi zongin ah ei in ah tavuan i lak ding hong deih hi ei Pasian in maw. Ina tua, sangin ah sang sia siamahte hong hilhsak pen a behlapna hi in ah, ei theih lote amau hong hilhsak hi in ah, ahi zongin ah a pattah ding pen ei i hi hi maw. Ina en pilna siamna ahih kei leh a lai uh, a mang lai uh ahih kei leh a tensia uh ahih kei leh a science uh pen en thei lo kha thei. Tuate sia siamahte hong gensak ding, hong hilhsak ding. Ahi zongin ah inn panin ah ei tavuan pen i tate hilh ding, gen ding, pattah ding, tua hi hi. Ina, bang hang hiam cih leh, inn ah pate pen naupangte, nu le pate pen naupangte a dingin ah a siam masa uh hi ci maw. Ina, sanginn khawng ah zong bang hang hiam cih leh, sanginn nusia in ah a pil zonna zonna, ahih kei leh Pasian thu a theihna dingin ah biakinn khawng, Sunday school khawng ciang bek a koih mawk lehang kicing lo e. In ka sepna lui ah i dignity sangah ci ni ei. Half day te pen a sang kah hun uh nai 4 sung bek ahi ve. Tua cianga nu le paten zong tawh tomsa e maw, kal khata ni li khawng bek kah in ah, ni khat, a ni ngana pen sports khawng hi hamtang in ah, ni khata la nai 4 sung bek hi in. Tua sung zong an nekna kithawina teng uh tawh nai 4 zong cingtak lo in nai 3 le a lang khawng hi dingin ah, tomtak ei ci ci mawk e maw. Ahi zonga sia siamahte dawnna amau lungsimah bang hiam cih leh, hih tenga sanga hong kihilhte pen no na hilh theih loh ahih kei leh, a system te hong kihilh hi in ah, lai zong kihilh kha mah, ahi zongin ah hih teng khempeuh a kicing ding hi lo hi. Inn panin zong na hilh un tangtang maw. Inn ah en khat vei ciah i thanemna ngaihsun kha zia le. Ei sia siamahte zah a pil lo. Ahi na le. Ahi zonga i pil loh hang phamawh lo. I pil loh hang i tate tutpih in ah, ompih limlim leng i tate lawp e, laisim nuam e. Ina ei i theih lohte sang panin ah sia siamahte in gen ding. Pasian thu ei theih zawh lohte Sunday school ah sia siamahte in, biakinn ah i siate in hong pattah ding. Ahi zongin ah amau i makaihna ei pen tavuan neihna tua hih teng panin ah kihawmsawn nuam hi hang. Tu-in ah khatvei gen zel hi ve maw, gen kha hamtang zel, nu le pa nei lote, a kei le hong nusia khinte, ahi zongin ah thu tuamtuam tawh, kamsiatna tuamtuam tawh, ahi zongin ah nu le pa nei nawn lote pen khatvei ciangin ah thanem thei zel hi hang maw. Ahi zongin ah Pasian in ah hong genna ah nu le pa nei nawn lote, a nei khinsate, a kei le a hoih mahmah a neite phial zongin ah nu le pa tung pan thupha ngahna, thupha ngah lohna zong om kha thei. A tuate khempeuh pen Pasian in hih tenga thupha ngahna nga gen kha kikeuh lo mete. Aina, Pasian in ah thupha na ngah nop uh leh, na pa tung pan, na nu tung pan i ngah zong om mah inteh. Ahi hang ei tung panin ah Pasian i it ding, tua pen number khat a koih, tua pen principle a koih e maw. Ina, tuni-in ah hih pate adingin ah tavuan i neihna, ahih kei leh pate adingin ah pa hoih i hih theih nang, ahih kei leh Pasian a it, Pasian a zahtak tate i neih theih nadingin ah Pasian i hong koihsak ahi thukham lian penpen mete, thukham hi-in ah haksa lo ding a koih gawp lo dingin ah en zui peuh leng, tua principle, tua formula zui peuh le hang Pasian in pa hoih hong hisak lel ding hi, a lului in maw. I tate zong thupha ngah hong hisak lel ding hi. Amen. Ina, Pasian thukham zui kawmkawm hi mah bangin ah i lunggulh pen, i tate ading i deihsak pen Pasian itna sungah nungta in kalsuan in ah picing dingin ah tate hong neisak ding hi cih tua teng tawh tuni i Bible study a man hi ning. Tuni-in ah pate itna lakin pate pahtawi in ah biakpiakna hong lui ding a mi siangthote khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah zong lungdam hi hang, hih tengah Sia Khai mete, Sia Khai zong tuni-in ah mu kik thei manin ah kum tampi kimuh loh khit ciangin ah tuni amah zong hong kihel thei manin ah nakpi takin lungdam hang. Den ciangin ah siate'n in ah kisam a sak bangin amah zong meisiat ahi zongin ah maw, genna nei ding hi. Lungdam hang ei leh pa tengte khempeuh Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tha i ngah hia? I vekpi-in a dingto khawm in ah i lungsim khempeuh Topa mah sung khia khawm in ah ki-ap khawm phot ding hi hang. Halleluiah. Oh, Kha Siangtho nang hong muak ung ei. Na tate laizang mun hong lai la nangmah nang sem in aw. Halleluiah, halleluiah. Oh, nang hong sam ung ei Kha Siangtho, nang hong muak ung ei. Halleluiah, halleluiah. Oh, i lungsim khempeuh sung ken Topa mah ki-ap khawm ding hi hang. A siangtho sam khawm ding hi hang. Oh, tu sun nang sem in ci-a i lungsim khempeuh sung ken khawm ding hi hang. Halleluiah, halleluiah, amen, amen, amen. Halleluiah, amen, amen, amen. Nang hong muak ung ei Topa, nang hong sam ung ei Topa. A siangtho nangmah nang sem ngiat ta in, nangmah hong kibual inla, nangmah hoihnate tu sun hong musak ngiat ta in Topa. Suakta lote in suahtakna ngah in, dam lote in damna ngah in ah, na tate nuntakna sungah nang sem in. Halleluiah, halleluiah. Amen, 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 amen. Oh, nang hong muak ung ei Topa. Halleluiah, amen. Oh, Kha Siangtho nang hong sam ung ei. Oh, nangmah nang sem in aw. Amen, amen, amen. Halleluiah. Oh, i lungsim khempeuh sung ken khawm lai ni. I lungsim khempeuh Topa mai ap khawm lai ding hi hang. Oh, i hihna khempeuh Topa mai sung ken khawm lai ding hi hang. Topa suahtakna hong pia ding hi. Topa lamdangtakna hong sem ding hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, i ngaihsutna khempeuh Topa lam a ngasak ding hi hang. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Oh, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa. Amen, amen, amen. Lungdam ung ei Kha Siangtho. Nangman na hong sem in, nang na hong sem in. Halleluiah, halleluiah. Kha Siangtho muakin thu kong ngen uh Topa ka Pasian aw. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Topa maipha zong khawm ding hi hang. Amen. I lungsim khempeuh Topa phat khawm ziahziah ding hi hang. Honpa Jesu maw. Khut beng kawm ni. A diang theite diang ni maw. Maitai kawm sa in ah Topa phat khawm ni. Topa Pasian in hong ompih hi. Topa Pasian in hong tonpih hi. Kei le nang a tawntung. Topa Pasian in hong makai hi. Topa Pasian in hong nusia ngei lo. Kei le nang a tawntung. Paina khempeuh ah hong ompih den hi. A vangliatna tawh a tawntung hong tuam hi. Vangliatna tawh na mang hi. Gualzawhna tawh na thokik hi. Sihna in leng zo lo, hankhuhte dal zo lo. Vangliatna tawh na mang hi. Gualzawhna tawh na thokik hi. Sihna in leng zo lo, hankhuhte dal zo lo. Hong honpa Topa Jesu. Khut beng khawm ni maw. Topa nong ompih hi. Topa nong tonpih hi. Topa Pasian in hong ompih hi. Topa Pasian in hong tonpih hi. Kei le nang a tawntung. Topa Pasian in hong makai hi. Topa Pasian in hong nusia ngei lo. Kei le nang a tawntung. Ka paina khempeuh ah hong ompih den hi. A vangliatna tawh a tawntung hong tuam hi. Gualzawhna tawh na mang hi. Gualzawhna tawh na thokik hi. Sihna in leng zo lo, hankhuhte dal zo lo. Vangliatna tawh na mang hi. Gualzawhna tawh na thokik hi. Sihna in leng zo lo, hankhuhte dal zo lo. Vangliatna tawh, vangliatna tawh na mang hi. Oh. Sihna in leng zo lo, hankhuhte dal zo lo. Vangliatna tawh na mang hi. Gualzawhna tawh na thokik hi. Sihna in leng zo lo, hankhuhte dal zo lo. Hong honpa Topa Jesu. Khut beng khawm lai ni maw. Amen. Siangtho, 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 phat dingin kilawm hi. Khutte lamto ni. Khutte lamto na min tawh phat hi. Siangtho, siangtho, siangtho. Siangtho, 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 phat dingin kilawm hi. Siangtho phat dingin kilawm hi. Khutte lamto na min kong khak ding. Siangtho, siangtho, siangtho. Siangtho, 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 phat dingin kilawm hi. Khutte lamto na min kong phat hi. Vangliatna tawh na mang hi. Gualzawhna tawh na thokik hi. Sihna in le, hey! Sihna in len zo lo Topa hi. I lungsim khempeuh tawh Topa in a phat kawm ding hi. Amen. Vangliatna tawh na mang hi. Gualzawhna tawh na thokik hi. Sihna in len zo lo, hankhumte tau zo lo, vangliatna tawh. Vangliatna tawh na mang. Amen, amen. Gualzawhna tawh na thokik hi. Sihna in len zo lo, hankhumte tau zo lo, vangliatna tawh. Vangliatna tawh na mang hi. Gualzawhna tawh na thokik hi. Sihna in len zo lo, hankhumte tau zo lo. Hong Honpa Topa Jesu. Khut beng khawm lai ni. Khut beng khawm ni. Hey, hey. Beng khawm ni maw. Suang taktak in ah. Amen. Topa'n ei a ding hong dosaknate phat khawm lai ding hiam? Pasian in hong dosak, ei lamah hong pang, amah gualzo hi hong, gualzosak khin hi. I kiling nawn hi, i khin kei ding hi. Jesu hiah om hi. I thuak hiah zumna teng hong thuak, amah gualzo hi hong, gualzosak khin hi. I ling nawn kei ding hi, i khin kei ding hi. Jesu hiah om hi. Nungta ding, si nawn kei ding, a si thawhkikna vangliatna, ka sung nungta tun suakta zo, Jesu min sung. Khut beng khawm ni. Zumna teng hong thuak, amah gualzo hi hong, gualzosak khin hi. I ling nawn kei ding hi, i khin kei ding hi. Jesu hiah om hi. Nungta ding, si nawn kei ding, a si thawhkikna vangliatna, ka sung nungta tun suakta zo, Jesu min sung. Nungta ding, si nawn kei ding, hong laptona ka tangko ding, ka sing kila tun ka dam zo, Jesu min sung. Khut beng khawm lai ni. Pasian in hong dosaknate khat phat khawm lai ni maw. Hey, hey, hey. I lungsim khempeuh tawh phat khawm ni maw. I nuntakna sung ei hatna tawh i do zawh lote, ei hih zawh, ei hih zawh Topa'n hong dosak hi. Tua Topa'n hong zawhsaksate uan kai khawm lai ding hiam? Amen. Pasian in hong dosak, khuamialpi suang pai in, kumpi gam hong phun in, tun ka ling thei nawn kei, Jesu min suang peuh leh, galte guallel khin hi, eite i om ding hi. dosak hi. Amen. Amen. Topa in i galte khempeuh hong zawhsak khin ta hi. Tua Pasian hong itna phat khawm lai ding hi hang. I lungsim khempeuh sungkhia khawm lai ding hi hang. Pa hong itna bangzah lian cihte ngaihsun khawm lai ding hi hang. Pa hong itna lian zen si maw, gen zawh hi lo, lel zawh hi lo. Aksi sang pen te sang sang zaw, hell niam pen sung nangawn ban zaw. Mawhneite hong lakkik dingin a Tapa hong pia hi. Amah tawh hong kilemsak a, mawhna hong maisak hi. Haksatna hun hong bei ding a, leitung ganhing hong bei ding hi. Mite mualte tungthum ding a, hong vung cim uh ci ding uh hi. mai-ah hih zah itna hong nei Pasian bek om hi. Nang le nang nang hong na kizawh loh hun laitak nangawn aman hong it hi. Tuipi khempeuh laitui hi. Vantung khempeuh laidal hi leh, Topa in a lungngai khawm ding hiam? Topa in a gelh ding hi leh, vantung nangawn, singkung nangawn, leitung nangawn bei ding hi. Pasian hong itna gelhsak leh, Pasian hong itna gelhsak leh, kicing zo lo ding hi. Vantung dimin i gelh zongin kicing zo lo ding. Tuipi khempeuh, tuipi khempeuh laitui hi. Amen. Laidal hi leh, singkung khempeuh, amen. Mi khempeuh in gelh thei hi leh. Halleluiah. Pasian hong itna gelhsak leh. Halleluiah. Oh, tuipi hong bei ding hi. Oh. Amen, amen, amen. Amen, halleluiah, amen. Vantung dimin i gelh zongin kicing zo lo ding hi. Pa hong itna lian sem mah se, teh bei ding om lo hi. Kisia kingen nawn lo ding ci, vanpi teng sa ding hi. Pa hong itna, Pa hong itna lian lua hi. Halleluiah. David in om lo Pa hong itna hi. I sa itna le Topa deih a pha lua hi a, a pha lua hi hang, a pha teh hi hang. Oh, itna kisia ngei lo ding ci hi. Oh, itna teh kisia ngei lo ding ci hi. Amen. Amen. Halleluiah. Ute naute, i Pa in hong it bek hi lo in ah, damna hong pia, hauhna hong pia hi. Tuni-in tua hong kan khawm lai ding hi hang. Jesu liamma hanga damte hi hang. Jesu zawnna hanga haute hi hang. Amen. Tuni-in tua damnate hong kan lai ding hi hang. Amen. Tua hauhnate hong kan lai ding hi hang. Jesu sungah damna, Jesu sungah hauhnate hong kan khawm lai ding hi hang. Jesu liamman ka damna hi. Jesu zawnnan ka hauhna hi. Kei thuak ding tang thuakin na khempeuh nong sem zo. Ka damna Mangpa Jesu hi. Hong kan khawm lai ding hi hang. Jesu liamma ka dam. Jesu liamma i damna hi. Tuni dam lo hiam? Na lungsim dam lo hiam? Na pumpi dam lo hiam? Na neihsate dam lo hiam? Topa hong damsak nuam hi. Na lungsim khempeuh sungkhia in. Hih pan na la tawh i lungsim khempeuh sungkhia ding hiam? Topa damna hong pia nuam hi. Amen. Amen. Jesu liamma. Jesu liamma ka damna. Hey, hey, hey. Oh. Jesu damna hong pia khin hi. Bang hang lau ding? Jesu hong zawhsak khin hi. Bang hang lau ding? Jesu hong sepsak khin hi. Bang hang lau ding? A suakta dingte hi hang. Amen. Hey. Ka damna. Hey. Lungsim khempeuh tawh. Topa hong suaktasak khin hi. Amen. Halleluiah. Jesu hang hi. Ei hi zawhna om kei. Pasian hong itna hang hi. Amen. Halleluiah. Mi sung peuh nong sem zo. Ka damna Mangpa Jesu hi. Jesu liamma. Lungdam luailuai ka ute naute. Nang thei nai lo maw? Na dam nai kei leh tua damna hong piakna a thei nai lo hi zaw ding hi teh. Topa hong tawldamsak nuam hi. Amen. Ka damna Mangpa. I lungsim khempeuh tawh one God, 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 amen. Jesu liamma ka damna hi. Halleluiah. Jesu zawhna ka hauhna hi. Kei thuak ding tang thuak ding na khempeuh. Amen. Ka damna Mangpa. Oh, one time, come on, lungsim khempeuh tawh. Amen. Jesu liamma ka damna hi. Topa nong damsak nuam hi ve. Topa tawldam damsak nuam hi ve. Bang hi leh kim kihuan mawk ni. Bang hi leh tawl kihuan mawk ni. One God, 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 one God, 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 one God, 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 Jesu liamma. Jesu liamma. Oh. Halleluiah. Jesu hang hi. Jesu hang hi. Ka damna Mangpa Jesu hi. Lungtang tawh one time, come on, you. Jesu liamma ka damna hi. Jesu zawhna ka hauhna hi. Kei thuak ding tang thuak ding na khempeuh nong sem zo. Ka damna Mangpa Jesu hi. Tua i Topa tungah lungdamna ko khawm ding hi hang. A kisia ngei nawn lo ding hong itna tawh eite hong it in, hong hehpihna kicing in ah, amah hong hehpihna hong itna in nisim naisim hun simin a tawntung in hong tuak ding Topa itna hi. Amah liamma i damna hi a, amah zawhkhalna i hatna hi a, amah zawhna i hauhna hi. Tua i Topa i biak Pasian tungah i lungdamna zahzah in lungdamna ko khawm ni. Halleluiah. Eimah kammal mah panin, eimah amah mah suahkhiat in, i kammal mah panin a pulak khiat Topa tungah i Pa Pasian tawh nong it man na tungah ka lungdam aw dam hi Topa. Nangma tungah lungdamna kong ko hi. A niam pente nong phawk a, a mial pen sungah omte zong nangman nong mu a, nong bankha a, nong nusia kei a, nong pampai kei a, nong huai a, na itna khut tawh Topa hong huai in, na itna ang sungah nong pom manin, itna Pasian Topa nangma tawh lungdamna kong ko hi. Amen. Vana Pa aw, na minthang tawntung ta hen. Nangma tungah ka lung uh a dam hi Topa. Tuni in ah Topa Pasian lungsim pumpi kha taksa damlohna tuamtuam tawh hong pai mite in Jesu nangma liamma hangin damna Jesu min tawh ngah ngiat ta hen. Amen. Oh, Topa Pasian tuni in thanemna, lungkiatna, lungzuanna tuamtuam tawh hong pai mi khempeuh nangma zawngkhalna hangin ah ka ngah uh hatna, lungdamna, thahatnate nangmah in mimal khat kim tungah piaksak ngiat ta in. Amen. Oh, Topa Pasian leibat thangmatna tawh kidim mi khempeuhte a sep a bawlna uah nangmah na maipha pia in, lawhcin daupaina thuphate pia inla, Jesu nangmah zawnna hangin ah hauhnate mi kim in ngah ngiat ta hen. Oh, sharamake sharapapapapa. Tuni in Topa, lungzuang khuangai-in pate ni khawngah am mi am khak uh leh zong, nangma nong itna nong hehpihna in kicing tawntung ahih lam phawkin, vana Pa Pasian kote nong itna, a kisia ngei lo nong itnate hangin lungdamin ah nangma tungah lungdam hong ko zawh ni uh hi ngiat ta hen. Amen. Vai tuamtuam, thu tuamtuam tawh Topa Pasian biakinn hong tung mi khempeuhte tungah a lungdamsa in inn lam zuatna thupha nangmah nong pia ngiat ta in. A neu pen pan a lian pen nong tungah vana Pa Pasian nangmah nong itna thupha, hehpihna thupha, lungdamna thupha, nopna, hauhna, nuamna, nangmah ompihna thuphate mimal khat kim in ngah ngiat ta hen. Jesu min tawh thupha ka pia hi. Pa khempeuhte nangman cidamna khansauna hong piaksak ngiat ta in. O Topa, na a sem zo lai pate a sepna bawlna uah na maipha pia inla, a nu a pa, a zi a ta, a innkuanpih a dingin ah a kalsuanna khempeuhte uah Topa, nangma hoihna kimu in, nangman neih le lam a sep a bawlna uah daupai lawhcinna thupha hong piaksak in ci-in Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Inn ngakin ah Topa Pasian ka pa uh, ka pute uh ahi zong nangmah in ah, o Topa, khangamte nong piak man a tuah ka lung uh a dam hi. Amaute na khutte uh vanin, amaute nangma tungah hong kiko in ah Topa, o nangma tungah Topa Pasian hehpihnate ngen in, a tu a tate uh thupha piak ciangin pawlpi a dingin, innkuan a dingin thupha hong suaksak ngiat ta in. Amaute tung mahmah zong khansauna thuphate hong piaksak ta in. Tuni Topa, neu pen pan a lian pen dong tungah nangma ompihna a lamdang takin hong ngahsak in ah, a lungdamsa, a nuamsa in inn lam hong zuansak in ah Topa, o kote tungah a lamdang na nasepnate hong tungsak in ci-in Jesu min tawh hehpihna phatin lungdamna ko in hong kiap hong tam bek ka Pasian aw. Amen. Amen, amen. A ngeih takin hih sin vua. Tha ngah lo maw? Hei. Tha i ngah ia? Hei, tha na ngah uh le awng sin vua, awng sin vua. Na khoi deuh, hih dan awng dih maw? Tuni pen pate ni cianga. Hih lamah ten happy ci dih. A lamah ten father ci dih. A tomah ten day ci dih maw? Kua ngaih zaw kidem dih maw? Ci ni le, kha kiging, kiging, kiging. Kiging dih maw? Hih lamah pawl. Happy Father Day. Hih lamah ten ngaih nai kei khat vei lai. Happy Father's Day. Na sa lua deng ciang. Dilvat taka maw moh le. A thu in kihawm bia hi maw? Awng zaya dih. Topa biakinn sung ciang tha ngah zaya dih, nui zaya dih, nuihna in khansauna hi ci maw, la sa tu sawm zaya maw? Nui zaya dih. A le lungdam hang ei, tuni i theihsa mah bangin, kha nih a khat vei i neih. Tua ti mah hia le? Kha nih a khat vei i neih zel mah hia le? Tua pen khangnote na khat hi. Aw, hi, aw, hi zaw maw. Nei, ka mangngilh vat ve le. Kum khat a khat vei i neih maw, tua pate pahtawi ni tuni. I gim i ngelnate Pasian hong thukimpih in pawlpi sungah sihna mannate om lo maw? A na a sa om phial mah leng tuni. Cidam takin hih lai biakinn mun nuamtak zang thei hi manin ah, nakpi takin Pasian tungah lungdam hang cih a kipulak nuam masa hi hang. Pawlkhatte adingin tuni pen ngaklah huai mahmah dinga, tua ciang a lehlamah en hi leng pawlkhatte adingin tuni pate ni pen a kihtak huai mahmah zong na hi zel hi. Maw, pawlkhatte in khasiat ni, a pianna a pa a phawk ni, a ngaih ni, khitui naptui tawh a om ni zong hi kha ing maw tua. Himahleh ahi hang ei pen banga maw, banga pa khat bek a neite hi hang. Amen. Amen. Hih i leitungah i pa pen kum 80, 90 a cidamte kum 100, 100 le cih hong dampih a, ahi zong amau zong ni khat ni ciangin ah om nawn lo ding hi. Tulaitak i pate amau zong dong leng, ya, i pate li maw, kum tam cih kha ding hi hang. Amau zong dong leng a pa mah na it ding uh maw, a pa mah na ngai ding uh dong leng, amau zong a it, a pianna a pate a phawk ni uh, a ngaih ni uh na om veve ding hi. Ahi zongin ei pen pa khat bek, hih leitungah i pate pen kum tam kimang lo a, ahi zongin ei pa a nei maw, vantungah i pa khat bek a neite hi hang cih tuni tha kipia nuam hi hang. Didi, tha kipia. Amen. Ci ve ua. Tha ngah lo maw? Amen. Shalom. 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 Ka le tuni biakpiakna, ya, ZCA biakinn ah ka khatvei biakpiakna kong kihelna hi ci a ci kha i om hia? A ci kha ci ciang na theisiam ve mu ci. Tuni a khatvei kong kikhopna hi a ci i om le hehpihna tawh hong dinsak un. Ai, hia i nu. I om lai hia, i om lai hia, ding vo. Hei, ding, ding, ding. Hei, nu ci maw? Ding lau, ding ciang thupha tampi tang. Zolia, Zolia mel hoih nu hia, hia. Man na zeisak vo, hia. Ai. Pasian mite uh thupha ngah ta un, thum vei. Maw taw, li vei maw? I hawm thaw hia, li vei maw, thum vei. Hia, thum vei maw? Pasian mite uh thupha ngah ta un, ci. Thupha paihna kinei ni le. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Aw, lungdam ei, lungdam ei, hehpihna tawh na tu kik vo le. Ya, tuni a thei kha lo kha om le ya, siapa hong ding tua le maw khat vei. A thei lo khong om kha le wa, a nunglam neksan vo ya. Siapa dong ci nei maw, Pasian mipa aw thupha ngah ta ci ni maw. Thum vei mah ci ni maw siapa dong. Pasian mipa aw thupha ngah ta in. Pasian mipa aw thupha ngah ta in. Pasian mipa aw thupha ngah ta in. Amen. Ka le tuni nungkum kum sawn hia, pate khat bek nei hi veng maw? Ei tengin, tuni Pasian thupha tawh li bang pahtawi theihna, midang le a cihtak lo hang, a minpi bekin pahtawi theihna hunpha i ngahna sungah li bang hong kihel thei ahih manin ah hehpihna tawh hong dinsak un cih hong thum ung ei. Pate, pute suak vem. Pute ni om sam lo i ciang pate mah ci ni maw tuni. Pate hong dinsak vo hehpihna tawh. Aw, khat hong pai lo ci ei. A nung lam na ngatsak bo leh. A nung lam ci ding maw, mai lam ci ding maw? Thupha paihna nei ni maw? Pate aw, thupha ngah ta un. Pate aw, thupha ngah ta un. Pate aw, thupha ngah ta un. Ale, hehpihna tawh tusak bo leh. Ale, tuni pate ni, pate thupitna ahi zong, ziten pate a zahtak zia ding ahi zong maw? Hi mah lo maw? Numei lutang bang cia, numei lutang. Pasal hi ven maw? Pasal lutang pen kha zi. Pasal lutang a hei kei, a ngawng hi ing a ci i om lai ei nupite. Khang a kilum let ta ia. Tuate na nusia ta uh ia. Facebook khawng in hong khum nelh ta ia. Tuni pate ni a hanthotna hong pia ding ahi siapa hehpihna tawh dinsak hen o. Khut beng ziau, khut beng ziau. Pasian mipa aw, thupha ngah ta in, thum vei. Pasian mipa aw, thupha ngah ta in. Pasian mipa aw, thupha ngah ta in. Pasian mipa aw, thupha ngah ta in. Lungdam ei, hehpihna tawh tusak hen o. Ka le tuni pa hi ing a kici, a kici maw, a taktak maw? Ke pa taktak maw, pa taktak a kici teng hehpihna tawh dinsak bo leh. Pa, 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 ding bo. Ding bo, ding bo. Pa. A laisai, ka laisai, tam a ngei, tam a ngei, ya. I om lai ia. Inn tungah pawl dong ding bo maw, inn tungah pawl dong. Inn tungah te zong na ding bo. Pa, ka laisai. A min uh, Lian tawh, Pau tawh, Mung tawh, Thang tawh, Piang tawh. Om neu na vei. Pau Puam ia. I sungah Pau Puam lo ka ci mai. Na tawh mai kum ciang kipan o. Ke, pate aw, thupha ngah ta un, thum vei. Pate aw, thupha ngah ta un. Pate aw, thupha ngah ta un. Pate aw, thupha ngah ta un. Hehpihna tawh tusak bo le. Ke, Sia Kam Hau in. Sia Kam Hau ci bang. Sia Kam Khen i zawi. Sia Kam Khen in. A music paipai ta a la kiphuak nai lo ci ven maw. Tua man zaihzaih ta a part 1, part 2 ci hong om khin i ven. Tua a pa nai lo kua teng om i a. Sawmsawm. A sawmsawm lai kua teng. A music paipai ta, la kiphuak nai lo hi ven maw. Man paipai ta. Pa la hi nai lo deuh. Ci zong om. Tua te zong. Tua lawmte lim sawm mahmah in tuni a pelh dih phot dan uh hi le kilawm ei. Hong buak ung ei paten. Hong buak ung ei. Lau kei un. Tonton nawn kei un. A man zong paipai ta, music paipai ta, la phuak suk ziau ek ding e. Lungdam hang ei. Hun pia zom ni. Ei lo na. Hip, dena music paipai ci pen ei maw. Lasa thunga a dahte dahpi, a lungdamte lungdampi di ci mahmah maw. Ya pawlpi sungah kibehlap leu pa di a maw. I pawlpi mi hi. Langzang khuami Pidawda teng Pa Dam Do Thang le Nu Cin Suan Cingte tapa u pen maw, Tang Cin Deih Mang. Tua le Vaivek khuami Pidawda teng Pa Kap Za Thang le Nu Dim Ngaih Lun te tanu neu pen, a gol pen a neu pen a ni. Lia Do Lam Ciang maw, Ciang Kok maw. Tuate mopawi di maw ya. Itna lianpi tawh ZCA te khempeuh kong sam hi ci. A ni di pen 17 ni, June kha. June kha maw. 17. 17. Salasa maw, Salasa. Salasa ni na. Tuesday maw, Tuesday ci na ye. Ni ni maw. Tua ni. Ya. Pawlpi a mi a neu penpen lian pen tawh, itna lianpi tawh. Lai ing pia ye tua. I uap tek ding ye maw. Lai ing pia, uap tek ni. Ei mipite tau in ta maw tua pen. Ni ni tang. Ken ve, ken ve, na zom ve, bang, Paul ci bang. Nang na paupau ding, kei ka sep ding teng na siam ding e. Tua cianga pate ni din, bang na thangahna khat ci ni, zani a. An, ba, sani thungetna, ka la sanu simna bang ya, tapa taimang. Tapa taimang pen, a tai, tai, tai dong pen, A ciah ciang pen kuan maw sa hiam ciah a nu hi lo in a pa hi sese ci maw. Tua paten maw. Paten tate itna ci ni. Lametna deden in maw. Tua in dong deng ciang kikhop man ciang maw. Na ciah ciang na pate hi zong, na paneute hi zong maw, na pa maw, na paneute hi zong, na palaite, na gang hi zong, bang hi zong maw. Tua a kum tham zaw tata ci ni. Na hopih hantang vo. Tua pen. Pa Mung tua hong gen theihna pen Nu Havi thusiamna hang hi maw. Zan nitak a gen ding teng a hilh hi. Tua pen nute thupitna hi ci. Tua tuni pate ni a nute a met dok pakin pahtawi pak ni. Tua ciang Lai Siangtho ah ci le zong Pasian pen pasalte mah bawl masa. Tua mah maw. Pasalte khit ciangin numeite bawl panin maw tua in. Pasalte pen a zahtak ding uh pen thupi mahmah hi cih pen maw tua pen. Kei kong gen lo, Lai Siangtho sungah om hi. Kai le, lungdam hang ei. Na pen thang hang ei, lungdam ei, Pa Mung. Tangval na sak hang. Pa Pia ei maw. Maw tua. Hi lua, hi lua. Kei sa ma tam zaw lai ei. Pil ci ei. Ka le lungdam hang ei, tun Sunday school te phatna. Sunday school ahi mah ci a. Ei pau ei ve. Sunday school pen Mangpau. Ei pau a Sunday school. No thei nai lo maw? Hai thei siu ci, gol pipi a ci na. I cia cia phan thei nai lo. Tua le Sunday school naupangte tung pan phatna le biak, pate pahtawina lai zong dena lemlem hun maw tua. A om le naupangte tung pan hun a pia hi ni. Khut bang a tum mawk ni le. Joseph. Naupangte thupha piakna nei ni le. Itna le hehpihna tawh kidim kote kong piak a nungta vanglianpa Pasian lungdam ung ei Topa. Nang na hoih hi, nang na lian hi, nong hehpihna thuphate kicing hi Topa. Aw tanote nangman thupha hong piaksak in tuni ciang dong. Aw Topa Pasian nuntakna hute nangman hong kopsak in cidamdamnate nong piaksak manin Pa aw nangma tungah lungdam thu kong ko uh hi. Na tanote nuntakna sungah Topa nangma kammalte nangma thute sinna sungah Topa. Aw si sungah sa sungah kizel ngiatin nuntakpih ngiatin lampi man zui ngiat a nangma deihna bangah a nungta tanu tapate hong hisak ngiat ta in. Aw Topa Pasian aw bek tham loin aw nute gil sungah om naungekte zong Jesu min tawh thupha pia ngiat ung ei. A nute zong an kam uh limin a ci uh damin a lung uh nuam ngiat ta uh hen la thupha ngah ngiat ta uh hen. Aw Topa Pasian aw tanote mailam maban masuante ah zong Topa mipil misiam milian mithupi suak ngiatin aw Topa Pasian nangma mizat nangma sathau nilh aw tanu tapate hi ngiat dingin ka neih Jesu min tawh thupha pia ngiat ung ei. Aw Topa Pasian hong makaihsak siamahte mahmah zong Jesu min tawh thupha pia ngiat ung Topa. Aw Topa Pasian aw nangma kiang pana hong pai aw kha pilna ciimnate le ta naupangte aw Topa Pasian a makaih siam semsem ding le Topa a makaih sia dingte zong Topa nangman aw tua sa thu zong zai zaw in Topa nangman thupha hong piaksak lai ta in. Amaute a dia kitangsap a pasal dingte zong Topa a piangthak ngiat nangmah hong zahtak ngiat pasal hoihte zong piaksak ngiat ta in. Aw Topa Pasian lungdam ung ei Topa tuni naupangte a ding kong ngetna kong thumnate sungah kilawm lo kamnai nongte khempeuh nangman mawhmainate hong pia la kong nget uh thupha naupangte Topa nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Muandang suandang nei lo sihna pana thokik Nazareth Jesu Khrist min siangtho suangin nangma khut kuang muanhuai sungah kong ap uh Topa Pasian aw. Khatvei khutbetna tawh pia lai ni. A ngaih taka bawi a, Sunday school naupangte zong ia, thungetsatte a kipan a ia, khangno bukte a kipan khatvei khutbetna tawh pia lai ni. A ngaih takin maw khatvei. Dena khangnote lasakna kei bang tha ngah diak kai ve. A lasakna hong sukha luai cia kei bang amau pa bang kisap man liang e. Mi lo na hi vua le. Nidang lai dan le Aizawl man lo maw. Kei le dena naupangte maw. I muh cian nakpi tan thangah huai. Ei, hi a gen pak hi leng. Naupangte in muh ciang pen nu le pa i zai tha i ve maw. Ta. Nu le pa zai tha. I lung hong kimsak. Khatvei i ciang hong khasiasak. Hong lungkimsak hun a om mah bang. Hong dahsak hun zong om. Tua mah bangin tuni pate ni i bawlna hun sungah pawlkhatte adingin pa pen ithuai, pawlkhatte adingin a pau pen mite lakah a zumpih ngam lo, a daipih ngam lo ni uh zong hi kha ding maw. Ahi zongin ah tuni i bangbang ahi zong tuni pate ni hun sungah i itna pen degree 100 maw taw, pih khin hang maw taw. Zing ciang, thai ciang damah a kiam deidei ahi zaw phial ahi zong. Tuni bel a koikoi ah Kawlgam vaingam ah pate itna pen degree a sang penpen ni maw tua. Pate itna i khahsuah loh ding tua. Nakpi na tha kipia hi hang kha le. Tuni biakpiakna dingah i paipih sumpite sawm a khatte ahi zong mission te ahi zong lungsim kha pumpi tawh biakpiakna i paikhoppihte tua sumpi kaikhopna hun ni dinga. Sumpi dong sunga lasa dingte maw, ia, a kiatsa mah banga David Kim le Joseph Lian maw. Tua teng ka sumpi ngapsak ding pen Upa Pa Kham Pu maw. Tua teng Jesu min tawh sam i phon hi. A le khutbetna tawh muak ziazia ni le. Le biakpiakna ding hai paipih man de, biakpiaknate apna nei ni le. Itna sang pen tawh hong it in nisim ka nuntaknate uh hong sing hong kem in. Ni khat khit ni khat, kal khat khit kal khat, kha khat khit kha khat hong zawhpih, hong kalsuanpih Topa na tungah lungdamna kong ko masa uh hi. Tuni in Topa na thawhkik ni nipi siangtho sungah nangmah phat ding, pia ding kong pai laitakun ka pumpi bek hi loin Topa, ka sep ka bawlna panin Topa, ka ngah uh sum le paite tawh zong Topa na maipha hong zong ung. Nangman Topa thupha hong piaksak ta in. Tuni in Topa kong piakkhiat ding uh sum le paite nangman thupha hong piaksak inla, o, nangma maipha zon ni ding hong kipaipih sawm a khat ahi zongin, mission tawh ahi zongin Topa, Khazih aituam tawh ahi zongin, talent tawh ahi zongin Topa, itna banzal tawh ahi zongin, o, nangman Topa thupha hong piaksak ta in. Topa hong luankhiatna nak Topa a sem a bawlte tungah Topa na hoihna le a kicing nangma hehpihna nangman hong piaksak ta in. Sepna bawlna Topa na vandaituite hong tak inla, nangman Topa thupha hong piaksak ta in. Bek tham loin Topa hih sum le paite a kizat tak ciang Topa ko thalawhna le Topa ko piakkhiatna ah Topa ka zat hui loin nangma kiang pan hong pai na itna hanga kizang kha ding ahih manin Topa a zang kha ding, a zek kha dingte zong Topa dam lo mite in damna a ngahna nangman suaksak ta in. A hat lo mite nangma hangin a hatna nangman suaksak ta in. Biakpiakna khempeuh ah nangman thupha hong piaksak inla, bek tham loin Topa tuni in biakpiakna dinga Topa pa kiang hong suangte a kipan, o Topa, nekkhopna tawh ahi zongin Topa, piakkhiatna hong nei moh tawh ahi zongin Topa na tate mimal khat sim nangman thupha hong piaksak ta in. Tuni in Topa biakpiakna ding hong kilui piakkhiatna khempeuh nangma ompihna le nangma thupha piakna hong ngahsak in ci-in ah, piakkhiatna khempeuh na khut sungah Jesu na min suangin thu ngenin kong ap hi. Pate ni thupha kong sak ding uh la pen itna kammal cih la hi-in ah, zite, numeite in ah, Pate tungah itna kammal, itna aw nem i zat tak ciangin ah pate bangzah takin ah tuisuah hiam cih hih la tungtawnin ngaikhawm in ah sakhawm ni maw. Khatvei papi khat vailo kuanna pan ciah ciang, singtawn golpian khat huai in hinna hong ciah hi. A zinna muak a gimsi dite maw lawm ci-in maitaisan hon hi. Itna kammalte gimna tawlna teng damsak, tuisuaksak bangin itna kamkhum hon nem in, itna hong cidamsak, palai tha hong hatsak, innsung itna kamkhum zang ciat ni. A zi zong hong pai, tuilum suah in hopih a, singtawn hi ciacia, nidangte pua nawn ken maw? Ci-a hopih leh lawmpan zong tha lua, khatvei na pua lai ning ci. Itna kammalte gimna tawlna teng beisak, tuisuaksak mangkhin, itna kamkhum hon nem in, itna hong cidamsak, palai tha hong hatsak, innsung itna kamkhum zang ciat ni. A zin hopih a, singtawn pua pua nawn ken maw? I vengpa in zong singtawn a pua ngei lopi. Na si bang mun ah hong zang ding na hiam leh, ci-in aw nem tawh ho hi. Itna kammalte gimna tawlna teng damsak, tuisuaksak mangkhin, itna kamkhum hon nem in, itna hong cidamsak, palai tha hong hatsak, innsung itna kamkhum zang ciat ni. Itna kammalte gimna tawlna teng damsak, tuisuaksak mangkhin, itna kamkhum hon nem in, itna hong cidamsak, palai tha hong hatsak, innsung itna kamkhum zang ciat ni. Itna hong cidamsak, palai tha hong hatsak, innsung itna kamkhum zang ciat ni. Lungdam ei le. Kong it zuapa cih tawh a pate hong pahtawi na om hi. Ka silvai ding hong hawmsak hi, ka masuan ni hong gelsak, a sia om kei na gelna, ko na von tawite a ding, sak le khang zing suk zing to hi, im lum lo lum zo man lo, na von tawite nong khual man, sian sung lam bang nong zong maw zuapa. Tunu a ding sang melhoih pen, na von ta ding na muanhuai pen, zuapa sang melmai taina in, innkuan sung hong nuamsak e, hong it ding hong ngai zuapa, kum sawm tang mah hong dampih, nong ompihna ngai uh zuapa, na von tawite laman hong lak hi. Hong pahtawi leitung Pasian zuapa, vantung a om kote Pa aw, na min siangtho hen la, ka leitung Pasian kum sawm tang mah damsak aw. Ka silvai ding hong hawmsak hi, ka masuan ding hong gelsak, a sia om kei na gelna, ko na von tawite a ding, sak le khang zing suk zing to hi, inn lum lo lum zo man lo, na von tawite nong khual man, sian sung lam bang nong zong maw zuapa. Tunu a ding sang melhoih pen, na von ta ding na muanhuai pen, zuapa sang melmai taina in, innkuan sung hong nuamsak e, hong it ding hong ngai zuapa, nong ompihna ngai uh zuapa, na von tawite na met na, hong lak hi. Hong pahtawi leitung Pasian zuapa, vantung a om kote Pa aw, na min siangtho hen la, ka leitung Pasian kum sawm tang bang damsak aw. Hong pahtawi leitung Pasian zuapa, vantung a om kote Pa aw, na min siangtho hen la, ka leitung Pasian kum sawm tang bang damsak aw. Ka leitung Pasian kum sawm tang bang damsak aw. Ka leitung Pasian kum sawm tang bang damsak aw. Bam dan hatai. Thai ngai ia, Zak na misa hi a. Dena nih lasa ahi zong, khat lasa ahi zong maw, tua lasakna tungtawn nakpi in thang a ngei kei bang. Khatvei va pok kik ning ci sia hi ven maw, tua thang a huai sa hi ngei. Nupite maw, nupite mah hi zia lei. Kam na siam nak le pasalte a kizo sam hi. Maw, laih puai. No buai kul lo. Pawlkhatte a thadah vanglakte lawm, mei va tawh sin ci. Mei tawh pai. Tui na suang sin ci. Tui suang. Mun na phiat sin ci. Phiat phei leuleu. Puan na sawp sin ci. A pasal in ning lua tai ci. Hon ci pheiphei kei aw. Pu Mang ai dia. Pa Mang ka cina. Hon ci pheiphei nawn kei aw ci. Tua dana pasalte hong pau thei ta ci lupna hong pan ci pheiphei lo ding maw. Ci pheiphei lo ding. A pau dan na siam nak lel pasalte vit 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 cia leng ziazia a kizo ngiat dena a lan sai lo hia maw taw. No phuah maw. Maw, David le San. No phuah hia tua la. No tuah khak thu ai dia. Thang a ngei. A le tun pate pawlpi pan maw tua letsong piakna, letsong i ciang lai ip, lai khak hi lo dia maw tua tutan hong dampiu i lungdam kohna a sim ding uh lai khak piakna tua nei nuam. Hangin den ciang Sunday school te ahi zongin, khangnote, nupite ahi zongin, i ciang upa, ei upa, i ciang mipi lam pan maw tua i piak ding letsongte siapan hun hong nei dinga tua kiciana letsong, mipi letsong piaknate a zomsak, a zom ing hiang ci hong pulak nuam masa ing. Kuamah ciah lo a hun a tawp dong gam suak ding ci hong zasak nuam ung. Den ciang le Amah pate pen i kingek bawn lua e maw. Vantung papa le pen gik lua, tawi duk hei lai cin maw taw. A tawmna padi dan hi e. Pate a di maw, lasawng pen a limci mahmah, hoih mahmah e. Limtak kha an ne masa di, tua ciang taksan pai di. Mali pau in bang cia big big ci lo cia. Beautiful. A beautiful khan pai in cia den ciang. A le den ciang letsong hawm ciang maw, pate pathak. Tukum kai, ka mangngilh dektak khat om hi. Tukum a papi thak. Hehpihna tawh khut lam sin vua, papi thak. A thak, a thak a cih dan. Tukum a zi nei thak ci ni ei. Hei. 2025 maw. Lam ve vua. Hui. Papi thak kua, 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 kua. Lam vo, lam vo, hehpihna tawh. Hong bawk nuam ngiat ung ei tukum. Na sang lim ci mahmah padi e. Na sam mahmah khan maw. Om lo maw. I know, I know. Lianpi e. Lianpi. Deihsak pong ang. Lianpi. Khualtawng cite pawl. I deihsak man hi. Lawmte kizo nai lo hin ciai. A le. Pawlpi in kum khat a khat vei nei maw, kum 60 valte. Pawlpi pen lasawng piakna lai piakna ci ni. Letsong piakna tuni a hong kihel thei lo i pate khat om in maw tua. Amah hong kihel thei lo i pate aitang innkuanpihte a kihel thei i om leh tua hehpihna tawh hong kingkinsak un ci hong pulak nuam ing ei. Hehpihna tawh tuni pate pahtawina letsong hong piaksak ding Siapa Silen Bawi hehpihna tawh hong kingking hen la. A masa in Pa Pau Suan Thang, kum 75, Thangzang. Hehpihna tawh letsong piaksak leh letsong sang dingin hehpihna tawh a mailam hong pai un. Khut beng, khut beng, khut beng, khut beng nat. Ziahziah ni ei. Ai, lungdam ei sia. Patang, patang, hoi, na khawl lai pak uh tawm. Den ciang interview na tawm dong nei nuam ing ei. Ayo. Hian om lai pak uh. A non lam pa, ci pak dia. Na lungsim ah na zial khawl lo, kong dot ding teng. Kong dot ding teng na ngaihsun khawl lo. Hia a zom ah, Pa Lang Za Nang kum 73. A khua Mualbem. Aw, innkuanpihte, hehpihna tawh. Letsong piaksak dingin ah Sia David maw, tua hehpihna tawh hong pai le cin ci. Satan a tang sam ung ei. A zom ah kiging dingin ah Pa Gin Do Suan. Amah pa hi lo ei ciang cihna. Lungdam ei, lungdam ei, Nu Buah, Nu Sian Buah. A zom ah letsong hong piak tak dingin ah Pa, a ci bang Pastor Sia Thang Ta. Hong kiging hen la, letsong hong sansak dingin ah Pa Gin Do Suan, kum 70, khua Mualbem. Hehpihna tawh. Ngai lamang pai siko. Lungdam ei. Pa Suan, Pa Suan hiah. A ciang dotnop, dotnop nei ngin soinop na nei leng na kingeng o ma. A zom ah letsong hong piaksak dingin ah Siamah Cing Nu, hehpihna tawh na kiging hen la. Letsong hong sansak dingin ah Pa Kam Suan Mung, kum 62, khua Tuitum. Ei, lungdam hang ei, tuni letsong hong sansak, tate ei zongin letsong hong piaksak siate tungah nakpi tak lungdam hang ei. Bang a lei dot ding, bang dong ding hi a, na thei nop om hia? Maw, khangnote maw, nupite maw, papite maw? Bang tawh pan ding, bang kum a zi nei ci ding maw? Ya, hehpihna tawh hong dawnsak un. Pu deih zaw maw, pa deih zaw na hia? An piak bangbang. Pa tani ai ciang pa ci ni maw? Tua le pa, nang bang kum a piang na? Na pian kum nong gen thei dia? Gen thei mah ning ei, kum 1948 kum, June kha 15 ni hi. Oh, thei hia? Kua teng piang khin? I pa pian mah piang khin kua teng om na hi ua? Tua le, a zom ah bang kum a zi nei na? Ka zi neih kum pen 1982 kum October kha vei kum ni. Nang zi neih zawh kum nih khit ciang kei a piang ka hi ve le. Halleluiah. 1982, kei 86. Kum 4 hi zaw ei. Piang dektak ka hi ve, amah zi neih ciang maw? A kithawithawi lai dan ei. Tua le, na zi, oh, innkuanpih nu min nong gen thei? Man Khan Cing. Tunuite hi. Oh, nu mah, innkuanpih nu min pen Man Khan Cing maw? Tua le kum tua tan na damna ah tanu tapa bangzah nei a, suan le khak bangzah nei cih nong gen thei dia? Gen thei mah ning ei, tanu thum tapa nih ning ei. Tanu thum tapa nih. Pasal nei zi nei cih hong. Tanu tengin pasal nei gai khin, tapa tengin zi nei gai khin. Oh, ka lai sai tanu. Tawan ci ta. Bang ci a? Ha? Oh, tawan ci ta. Ken Mali pau sa. Lungdam ei le. Oh, ya, Pasian in tu e le tu. Tu na nei. Nei ta mai ngei. Tu min phuah thum nei ngei. Oh. Kei min phuah maw? Oh, tu thum nei ta. Tanu tapa kigawm in nga tu thum nei ta maw Pasian in. Tu tan damna hong piakna sungah suan le khak hong piak banah tunu tupa zong nei maw? Tua na pia lungdam ngei, i pa kum sawtpi hong dampih lai din Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen. Lungdam ei le, lungdam ei. A zom ah Pa Suan. Ai, ai, a nong soi nop. Nang dot babang. Pan pai tawng aw. Aw le. Na pian kum nong gen thei dia? Soi sei mah tong hi. Soi vili ta. Soi sei mah tong hi cia khawl cia. 1955, September ni 10 hi in. September sa ni 10 ni ciang kum 70 a cing hi ngei pu. Amah sang kei u zaw cihna hi ve. Pu hong ci. Lungdam hang ei. Kum a pian kum i thei lai ia, 1955. Aw, 1955. Nang kei pu hong ci leng, nang pian ma a piang dan kei ve. Mata. Tua le bang kum a zi nei? 1977. 77. Aw. Niangnu. Niangnu zong piang khin le kilawm e om na. Ngaihsun cia tua e tia amah kum tua teh kaka dan e. Amah kum tua za ci leng kei kum cia. Innkuanpihnu min nong gen thei dia? Nge, Soi Sei mah tong e. Nu Dim Nian Dim e. Aw, Nu Dim maw. Tua le innkuanpihnu tawh Pasian hong piak tanu tapa bangzah hi a? Tanu li le tapa khat. Tanu li le tapa khat. Aw, lungdam hang ei. Tua le tanu, zi nei pasal nei khin hong om hia? Pali in pasal nei khin in, ka tapa in zong zi nei khin in, pakhat in nei nai lo ve. Aw, palai, tangvalte khat om lai ci ei maw? Pasal nei nai lo pakhat om lai ci ei. Facebook hong na kan maw? Pasuan kiangah sungpa na ci nop uh leh. Tua le tu bangzah nei khin? Tu 13 nei zing ei. Aw. Tu le tu suan khat nei zing ei. Tu suan maw? Pasian thupha maw? Aw, Pasian thupha sang khat ei, kum tua tan a damna sungah Pasian tanu tapa pia, tunu tupa zong Pasian tampi mah pia hi man nakpi tan lungdampi hang. Topan thupha piaksak ta hen. Amen. Mai la kum sawtpi hong dampi lai nin Topan thupha piaksak hen, Upa Suan, lungdam mahmah ei. Amen. A le Pa Mung, Upa Pa Mung. Upa Pa Mung hi ei. Na pian kum nong gen thei dia le? Ka pian kum 64. 64. Na kum tam sia le, 64. A mai-ah khat kua hong pa lo maw le? 64 cih ziau. 1964. 64 mah ci tete. Nang Adam sang u zaw maw le? 64 cih maw? Adam sang u zaw ding ahi ve. 1964. Tua le bang kum a zi nei na? Ka zi nei kum dan peuh tel kei mai ve maw? Nu, maw, maw. Gu na hia le? Gu sima a kum ciamteh nuam lo i ding ahi ve. Ang ke chei nang, den ciang niang tui tai pau. Tua le innkuanpihnu min e le, nong gen thei dia? Pau Lian. Pau Lian Cing. Oi, tua le innkuanpihnu tawh tanu tapa Pasian bangzah hong pia, nong gen thei dia? Numei thum pasal khat. Numei thum pasal khat. Pasal nei zi nei hong e le? A bek numei thum pasal nei khin. Numei thum. Pasal pen zong zi nei khin. No, oi. Ia khangnote a dingin lametna kongpi kikhak ta. Pasian thupha pia. Tanu tapaten pasal nei zi nei khin maw tua. A pe ta lungdam ngei. Tua le tu na nei ta hia? Tu nei mah nga. Aw, tu nei nga. A lai sai, nakpi takin lungdam pi ei, khut beng ni ei. Lungdam ei Pa Mung, lungdam ei le. Tuni i pate Pasian in kum 70, kum 60 pan a tungsiahte pate i simna kum 75 ciang bang dampihna sungah Pasian tanu tapa pia, suan le khak pia, a man nakpi tan lungdampi hang ei. A le amau pian ma, ia, i pate a khan ngual ei khangno sung ei om kha ia, i khan ngual. Lianpi, Lianpi nang pa kha lo maw? Om lo, ia. A le nakpi tan lungdam hang ei tuni pate ni. Hih banga pahtawi theih nang hun pha i ngah man nakpi tan lungdam hang. Hehpihna tawh tuni hong kipia lai-ipte a citak lo hang, pawlpi mi a kuamah takin i kaihkhiat, pek khat pek nih i kaihkhiat i gawmkhop tawh, i hih zawhzah sunsun a kipia i mana i vekpi i piakkhiatnate, i sunkhopna, i pankhopnate Topan a thakin thupha hong piaksak ngiat ta hen. A le nakpi tan lungdam hang tuni khan hong vakna hong nei ding ahi siapa mawk nuam ahi mana hehpihna tawh vekpi in dingto in, kizia phot ni. Hei ding ni, a ding thei teng maw, a ding zo lo. Hong i om khak leh na kisuang kei un la, Khut lam ni, khut lam ni. Kicing vo, kicing vo, den ciang lusu nemnum i om loh nang maw. Na i musuaknate uh a pai het khia vo. Kei. Kizia, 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 kizia. Vei, vei tak, vei tak nung mai-ah. Siapa, Pasian mipa aw, kong buak uh hi. Tua ci dingin tua sungin siapa hong pai ding maw. Tua siapa in hun hong la to suak ding a, siapa i hun man ciangin a khangnote ahi zong, nupite ahi zongin, ciang makai lam pan ahi zongin, Sunday school lam pan letsong hawmnate, tuate a banin zom to ding hi hang a ci. Tua kisiasak hi hang ei. Pasian mipa aw, kong buak uh hi, thum vei. Pasian mipa aw, kong buak uh hi. Pasian mipa aw, kong buak uh hi. Pasian mipa aw, kong buak uh hi. Amen. Lungdam, tu kik thei ta hang e le, nakpi tak lungdam. Na kiangah te kiangah taw kham ta hia na kici vo le na kinoihsan un la. Kong kiziat a le na phamawh na sa ken maw na ci lai uh, na kiangah te kiangah. Khai le, chairman te na mittui luang liangin a nuisak mawk in a mate, Pa Tuang le Pa Mung zong Topa Pasian a thakin thupha hong piaksak ta hen. Phatna lasaknate, khangnote, Sunday school naupangte zongin a, Pa Kimte, Siamah Sante ahi zongin a, Yah Lian ahi zong maw taw, i kipaih phatna late Topa Pasian tuni a pate tungah a thakin thupha i sak ta hen. Khansauna, cidamna, ludamna, nopna, daihna i ngahna Topa in i sak ta hen. A diakdiakin a tuni hong pai thei, hong kihel thei kum 60 valte lakah maw taw, Pa Suante, Pa Thangte, Pa Mung, hong kihel thei lo Pa Nang mahmah tungah zong Topa Pasian in a hih pate ni thupha hong tungsak hen la, cidamna, ludamna, i khan sungin, i dam sungin a lungnop suahtakna maw taw, i dam sung tantan tu le tate tawh nopna hong piaksak ta hen. Khai le, i khutte lamto zizen Shalom kici khawm ni ei guai. I Topa kiang pana daihnate muak khawm ni, khat, nih, thum. Shalom. A ngaih zaw lai-in Shalom. A ngaih mahmah in Shalom. Shalom nopna nang le na innkuan sung tung ta hen. Na nung na mai, na ziat na viate na gen lau na, na kinuihsan lai vu. Shalom nopna nang le na innkuan sung tung ta hen. Na pa thupha na tungah hong tung ta hen na ci lai vu le. Na pa thupha na tungah hong tung ta hen, hong tung mengmeng ta hen, hong zuizui ta hen. Halleluiah. Ei teng khempeuh in a kibang pa khat nei hang a, leitungah pa a nei lai, a nei nawn lo om ding hang a, ahi zongin a, phatna laisak mah bangin a, vantungah pa a nei khawmte hi hang. Halleluiah. Tua Pasian, tua i pa in a, leitung pate in a, it tuam paih tuam nei loin, a diakdiakin a, a gina lo penpente, pa khat i lungtang sungah a om pen, a luah pen mah bangin a, tuni ei teng dimdem a tukhawm inn tungate zongin a, hong kikhawm thei lo pawlpi mite a kipan, lai sung pan a hong kikhawmte a kipan, i vekpi in a gina lo penpen i kisak leh, tuni in a pate ni phawk thak dingin a vantungah i pa it pente hi hang. Halleluiah. Vantungah i pa i lungtang a luah pente hi hang cih i kitel nadingin a, Topa in a thakin a mimal khat kim thupha hong pia ta hen. In a, Sia Thawng, Sia Thawng maw te, Sia Thawnpi maw te, Sia Thawnpi ding pa ko hehpihna tawh khutbetna tawh muak khawm ni ei guai. No hong paipih na nei a, na nih uang ding vo le hehpih takin a. Thum maw, na thum uang ding vo. Sia Thawnpite amau teng khutbetna pia ziahziah ni ei guai, nakpi tak lungdam. Nitak ciangin a hun hong nei ding maw taw. Hi na, Pasian mite aw, thupha ngah ta un ci khawm ni, khat, nih, thum. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Khat vei lai. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Khat vei lai. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Amen. Na tu kik vo le nakpi tak lungdam ei. Vantungah om i pa in a, it tuam, paih tuam, gup tuam hong nei loin, leitung nu le pate in a i tate lakah a gina lo phadiak, biakinn sung ka tut sungin a hua a om mawh mahmah pen koi lai a na tung tam ci-in a, inn nuai khawng a na tuak thei zel, mundang khawng a na pai thei zelte i sungah, i lung, i ngaihsutna sungah hong teng penpen hi. A na tu hi diatdiat thumang mahmah pen lungmuang lel i hih manin a, amah pen kikoih hi diatin, ahi zongin a koi lam a na tung tam, Khualam khawng bang hi leh khua sungah aw khat sang leh zukhamte kilai ei cih leh a zudawn vet lo tapate kiphawk khol lo in ah, i tate lakah a zudawn pen ci in ah kiphawk lian hi. Pa khat in nuntakna ngaihsutna sungah tuni in ah leitung i pianna pate lungtang sungah i om den mah bangin ah vantunga i Pa lungtang sungah second sim, minute sim, nai sim in ah om dente i hihna tuni in ah a thakin ah kong phawksak nuam hi. Tua ahih man Topa phawk hi teh, Topa it hi teh. Halleluiah. I Pa mai-ah tate lakah a val om loh mah bangin tuni eite zong a val om lo hi hang cih thu masa hong gen nuam masa ing. Khai leh den ciang letsong ngah ding lawp mahmah ta hi takte mate. Letsongte pen om zihziah inn tung khawngah bangmah i diam thei khang in mataw. Hi in ah lawp mahmah hi takte Lai Siangtho mun khat simkhawm phot ni maw. Hi in ah Lai Siangtho Late nambat 133na. Late 103. Late 133na i vekpi in i muh kim leh simkhawm ziahziah ni le, khat, nih, thum. Pa in tate a hehpih bangin Topa in amah a zahtakte hong hehpih hi. Late nambat 68 tang 5na. Late nambat 68 tang 5na. Khat, nih, thum. Pa nei lote pa le meigong numeite a hupa pen a siangtho mahmah, ama omna ah a om Pasian ahi hi. Paikhiatna lian 20 a neu 12, pate ni siala a kisim den pian Pasian kammal pawlkhat sim ni maw. Paikhiatna a lian 20 a neu 12. Paikhiatna a lian 20 a neu 12na. I vekpi in ah i muh kim a leh simkhawm ziahziah ni leh. Tua khit tak ciangin ah Efesa a lian 6 a neu 1 pan 3. Efesa a lian 6 a neu 1 pan 3 sim leuleu ni ei. Efesa a lian 1, sorry, a lian 6 a neu 1 pan 3. I muh kim leh simkhawm ziahziah ni maw le, khat, nih, thum. Khristian ngeina hi a, ahi ding mah ahi hi. Thupiakna a lian khat in na nu le na pa zahtak in cihna hi a, khapna thu tawh kizom pahin zahtak lecin nang a dingin thu hong hoih in leitungah na khan a sau ding hi, na ci pah hi. Amen. A tawpna penpen dingin ah Job a lian 10 a neu 10 pan 11. Job a lian 10 a neu 10 pan 11. Mu kim hia? Job a lian 10 a neu 10 pan 11. Simkhawm ziahziah ni le, khat, nih, thum. Kei ka pian nadingin ka pa tungah tha na guan a, ka nu sungah kei nong khangsak hi. Guh le thaguite tawh ka pumpi ding nong bawl a, sazang le vun tawh tua guhte nong tuamsak hi. Kei nuntakna hong pia-in nong it tawntung a, nangma hong kepna hangin kei ka nungta hi. I simkhiat a kammal Topa'n sathau a nilhsa tuni a dingin ah mimal khat kim pa nei lai, pa nei nawn lote zongin ah, pa ahi nai lo nungak tangvalte a kipan ah i vekpi a dingin ah Topa Pasian in ah a thakin thupha hong piaksak ta hen. In ah Lai Siangtho a ban a ban hong gen lo ding ka hih manin ah tua teng lungngai khawmin bulphuh in ah, tuni pate ni themcik khat hun zang nuam in ah, tua hangin ah a bantakin ah hong simpih masa hi. Khai leh zingsang in ah Sia Piang in ah themcik khat hong gen mate. Ya, pate ni ka nu dim hehpih takin hong paito pak lo. Ka nute unau thum pha in ah amau pasal om lo hi in ah, pasal khat om in ah kum 7 khawng a phak in ah hong nusia in ah amau numei thumte lakah ka nu lai hi in ah ka nu dim hi in ah mate. Tuni amah Malaysia hong pai in Philippines ah a tunu in ah, boih la in ah tua boih lak va sim pak hi ta. Cia Malaysia a tate om ka hih manun ah ama sungsuak ta khat zong Pudu ah maw, Pudu Palai ah om ahih manin ah, ko zong itna tawh hong pai ahih manin mate, amau Seven Day hi in ah zani a kikhop khit uh tak ciangin ah ko zong zing ciangin ah hong kihel nuam ing pate ni ah ci-in ah tuzan ko in ah hong giak in ah nung hong tun cilin zong zan khat hong giak khin in ah zan nitak zong hong giak in ah, ka theih nop thu tampi tak kikum khawm thei ung ka nu ta un maw. Hi in ah ko innkuan ka tute ka tate ka zite thupha hong piaksak in nakpi tak lungdam in ah hehpih takin khutbetna tawh muaksak sin vua le hiah. Amah zong a lawmpa pen 2023 mai na le 21 ah hong nusia hi in ah pa om nawn lo mate. Hi in ah unau numei bek ahih ciang ua amau adingin a sanggampa cih zong om lian lo in ah a pasalte uh a u lah hi, a pasal uh lah hi in ah, a sanggampa dan ua lah hi a mate. Hi in ah tuni tan ciang cidamna hatna hong piaksak kum bangzah hi ta na hi ta na? 75 lut ta ing, kum khat nih i pha ta, 75 ka hihna. 75 pha ta. Darkhaite ahi hanga amah pen Tedim pau sesese ve mate. Kua tawh kibang pha lo deuh maw taw. Hi in ah nungak lai in ah la siam mel hoih hi mah lo hia maw taw. Hi in ah la nungak, tun nungak kik ta ciah a mai zum pian. Hong beng beng. Hi in ah la siam mel hoih a minthang hi in ah maw taw. Hi in ah a lawmpa pen Pu Thual Zen galkapte lakah zong khat a kihel hi in ah, amau sanggam Mizote maw, tua hun lai in ah, ei Chin State sungah kipangkhawm ngeingai manin ah tuate lakah tua hun lai in ah a lawmpa ka pa Nawl uh pen Kawlpau khong siam khin, pau khong let sitset thei khin ahih manin, zatui khong sun thei khin ahih manin ah, hiah ka nu Dim a nungak lai in dam mel lo ahih man Mandalay khua zato lum a pai tak cianga aman nu le paten buaipih zo den lo ahih manin ah mate, a suk a to a va zuizui in ah a tawpna ama a suak. Hi in ah ka pa Nawl in ah, hi in ah a tate maw taw, thum pen USA tu laitak om in ah, Malaysia khat om in ah, Kawlgam ah khat in ah pastor Tahan ah mate, pastor sep laitak hi in ah, nakpi takin lungdam. Pawlpi mite tungah na gen nop ahi zongin ah kammal khat kammal nih na gen nop om leh hong gen dih o. Awle, hun hoih hong pia i Topa Pasian min thang ta hen. Tuni in ah ka lungdam peuhmah in Lianbawite in ah hong pibawl mahmah in ah, hong deihsak mahmah in ah, nu aw na uh le hong kikhawm ve hong ci in ah ka lungsim a lut peuhmah in ah. Tua ciangah kei zong zan ni-a ko pawl a la ci mai leng Kawlpau bekbek in ken la khat zong thei lo in. Nih vei khawng ka kikhop teh hang. Khuadak nak mai na bangmah la thei lo ka cia tuni-a hih tengah kong kikhop theih pen nuam cihtakin nuam ing in, na thungen khempeuhte uh le na lasakte uh zong manpha sa lua ing in. Amen. Topan thupha tampi tak hong buaksuk ta hen. Amen. Tua banah na ngualkhamnate uh na sia lo mahmah in ah, Luseite pau le ka phu lo a cih, bangci dia, ka kilawmpih zawh loh zah dongin ah hih banga muakna pahtawina nong piak uh pen Topa tunga na hoihna le ka tunga na hoihna khempeuhte uh Topan tampi takin thupha in hong thuksak hen, ken la bangmah hong thuk zo lo ka hih ciang cih hong gen nuam mahmah ing. Tua ciang hih Malaysia pen nuamsa lua ing ci mai ni. Philippines ah zong ni 15 tak ta ve. Pau khat mahmah zong la thei lo, kuamah an neng sam zong om vet lo. Tun an neng sap pu tawh Lianbawite bang tun nih vei an ne ta kai ve. Tua banah zinglam ciang, sawm tapa, tanute min zong mangngilh ngawp ta ing e. Tuate zong hong ne lai in hong ci leuleu in ah, tua ciang meltheih lah tam cih takin na tam dal khai a, ka papi ta le tute le ka pano tu le tate teng na tam peuhmah in ah nuam cih takin nuam ing in tua ciang. Hong it thei mahmah in ka thei lo hang kei bel. Ka kum zong tam lo napi hai ta mahmah mai in na mangngilhngilh mai in a min kho thei lo. na pa kua ci pahpah in, na nu kua ci pahpah in, tua bek cia thei zel in ah e. Hih banga no kiangah angtang takin hih lai-ah Malaysia hong om in ka ciah ding na ut nai het lo hi veng. Nget kik, seuh kik sawm in hong kipia ta mah. Nuamsa lua e. Dalkhai ka khualui ah ka pianna ka zin tawh kibang sa mai in ah. Tua ciang na khua innte uh la hoih lo mahmah ciah a, a that khong sim cih tak a sim sim. A muh nopsa lua e, vantung gam zong hih tung kan hi ding hi a lo ci kei. Gen nop tampi na sen khawl bawl mai ni. Topan thupha hong pia hen aw. Amen. Lungdam ei le, hong it ung ei, Topan thupha hong pia hen aw le. Cycle tawh ka khak phei le malaria mi puai tuak in a lawmnu'n malaria gal a innsang pen sim toto a ciah ka nan suah zel ahih cianga sim nawn ken, sim zo kei ni te. Na mah tawh khuapihte khat Zangkong pai in a Trader Hotel thei veng maw? Aman a kalnate hithiat. A kalnate. I khuatualpi tawh koi a sau zaw tam ciat ai lian. Suli City, Suli City, Suli City pai phei leuleu. Kua lai ca a teh dan ning, a lam teh leuleu. Ka lam bangzah hiam ci mate. Na, i nute, i pate pen tua bang hi phial ta le uh, amau hangah ei hi teng a tung thei hi hang. Halleluiah. Amau hangah ei puan hoih nikten silh in ah, nuam takin ah Pasian min phat in ah, i nu i pate a khut uh ham bitbiat, a lo vatna uh, a singpuakna uh, a suanglakna uh, a khut uh zol het lo a cin khawng uh hi pitphiat, a khetawk khawng uh ah ling nangawnin a bun lo dih phial dingin a khetul khawng uh khauhsak mahmah in ah, ahi zongin ah i nungzang khawng a thak ciangin ah a cil uh phih seuhseuh in ah hong khuat uh tak ciangin ah nuam mahmah in, tua banzal pen kuama banzal tawh, Sente, Kawlte, Mangvom Mangkangte banzal tawh teh thei lo ding hang a, tuni ei zong mi khat ah hong suaksak cih pen nu nei ciat hang a pa nei ciat hi hang. Tuni pa a nei khempeuh a tate Topan thupha hong pia ta hen. Na pa thupha tuni a kipan manlang takin na nuntakna hong sulzui ngiat ta hen. Khutbeng ziazian kipsak khawm ni guai. Halleluiah, halleluiah. Pate ni pen thupi mahmah ahih manin, thupi lo mahmah ahih manin ah, a pate ni sangin ah a thupi zaw in ah a pa hi. Halleluiah. Sia Piang in ah zingsang tawmcik khat hong gen khin in ah, i vekin tungkim nai lo i takteh ken themcik khat hong gen lai ning in ah, a kitukalh khawm le zong khat veivei tangthu ahih manin ah maw taw. Hi na, pate ni hong piankhiatna a tom in ah themcik khat hong gen nuam ing. Founder i cih dih, ci ding hiam, pate ni hong piankhiat nadingin ah koi teng pan hong kipan hiam cih leh sermon khat a ngaihna pan hong kipankhia hi. Tuni na sermon ngaihna hang na tangthu Topan kilamdangsak ta hen. Nipi khat sermon a ngaihna hang bekbekin nute ni khat biakinn ah a na kikhawm. Dena zingsang Sia Piang hong gen pen ahi Sarona Lois Smart Dodd a kici numei khat tungtawn in ah pate ni hong piangkhia hi. Bangci bang hong piangkhia hiam cih leh, dena i zak sam mah bang 1898 kumin amah kum 16 pha in ah, tua laitakin ah a nu in ah a nautum pen uh nei in ah, amah a naute pasal nga hi in amah numei khat hi. A nautum pen a neih leh a nu'n sihlawh mawk ahih manin a pa uh Jackson Smart a kici in ah, a ta guk teng kem in ah, zi zong nei kiksan lo hi leh kilawm hi, a tangthu sungah. Tua bangin a pa in ah a tanote guk a khansuahna, a ta upa penpen ahi Dodd, a tomin maw taw, Lois Smart Dodd in ah a theih tak ciangin ah thupi sa mahmah in ah, dena i cih mah bangin ah a pa in ah tua bangin a kep laitakin ah a gam sungah civil war, tualgal, tu laitak Kawlgam a gal piang dan hong pian tak ciangin ah, ut in ut a kei leh galkap a tum kik kul mawk ahih manin ah a ta teng nusia in ah galkap tumsan hi ci. Spokane, Washington ci-a tua khua a ta teng nusia in ah, 1909 kum in ah Dodd in ah nute ni khat hong kikhawm. Sermon a ngaihna tungtawn a, nute thupitna manphatna kigenna tungtawn a, amah a pa in ah a unau guk teng uh a khanpih mawk ahih tak ciangin ah, zi nei lo liangin ahih kei leh a kisap khempeuh sikin ah, zumna daina, ahih kei leh haksatna, pate in tel mahmah dih veng mate. Khat veivei, cawng tawngtawng a papite kiom thei ve. I zi, i tate, i khual man khawng na hi hi. Tua mah bangin ah a pa i itna a ngaihsut kik leh nute ni hi napi in ama ngaihsutna ah a pa bekbek hong om tak ciangin ah, nute ni zong kibawl ding ahih leh pate ni zong bawl tak lo ding hiam cih a sungah tun bau leh thusuak ahih kei leh nu sawm uh mate, tua hong ngah tak ciangin ah, a pastorte kiangah gen pah in ah, pastorte kuppi in ah, tua leh pastorte zong hoih ding hi pen ci-in ah thukim pia ahih manin bang ni bawl leng hoih ding hiam cih a kikop uh tak ciangin ah, tua Dodd i a pa pian kha ahi June kha kal thumna ta in ah pate ni bawl leng hoih ding hi ci-in ah tua a pastorte tawh hong thukim in ah, bawl hong kipan uh hi. June kha 19, June kha nipi thumna 1910 kum in ah Washington State amau i omna state ah pate ni pen a kibawl masak penpen ni hi ci-in ah kiciamteh hi. Nute ni pen 1914 kum May kha kal nihna Sunday ni in ah a kizang khin ta hi mah taleh, tua zawh kum tampi khit tak ciang pate ni pen 1972 kum in ah USA te kumpi 37na pa ahi President Richard Nixon in ah USA te thukhun sungah pate ni June kha kal thumna nipi ni pen pate ni a kizang ding hi ci-in ah thukhun sungah hel in ah official in ah ciaptehna na nei hi ci. America ten 2023 in pate ni thupisak mahmah hi ci a kilatna ah 2023 kum in ah pate ni bawl nadingin ah letsong piak nadingin ah USA dollar billion 23 khawng bei ci-in ah kiciamteh in ah nungkum 2024 in ah pate ni tawh kisai letsong piak nadingin ah bangzah bei hiam cih leh USA gam bekbek ah dollar in ah billion 24 bei ding hi ci-in ah amau federal mate a tua thukan khiate in ah research bawlte in ah kan khia uh hi ci. Tuni ni gen nop in ah pate ni thupi mahmah a ni a thupi nadingin a hang thupi a, pate om kei leh pate ni ci om lo ding a, pate om manin ah, pate ni om ahih manin ah a ni sangin ah a mihing a pa thupi zaw hi cih tuni in ah pulak nuam hi hang. Tua ban mal khat kim hong hopih kim ciat ta hen. Pate ni tua ahih manin ah hih bang hang a tangthu hong gen ka hiam cih leh Australia te pate ni, nute pate ni kibang lo, mate khat veivei hih lamate tawh kibang lo. Tua khit tak ciang biakna pawlpi tuamtuam ah zong nute ni pate ni khen kul kei e. Pate ni cih bang tuam om kei, nute ni cih bang tuam om kei, nu le pa ni Parents Day ci-in bawl leng hoih zaw hi a ci zong om in ah, ka gen nop in ah bangmah hi zong nute ni i bawl a, pate ni i bawl a, Parents Day nu le pa ni i bawl zongin photphot in a ciapteh a ni hi lo zaw in ah i nu i pate thupi hi. Halleluiah. Bang hiam cih leh leitungah dingah Job suaisin mah bangin ah ka pa tungah tha na guan a, ka nu gil sungah kei nong bawl a mate, guh le thagui tawh ka pumpi na bawl a, sazang le vun tawh na tuam hi ci ahih manin ah tuni in ah nang le kei pen i nu i pate pen tu laitak en nu le pa, pate ni bawl in ah i pahtawi mah bangin ah pa tampi tak tun ei zong i tate in ah pate ni ci-in ah pahtawi ni a bawl ding uh hi uh a, tuni nungak tangval khangno tampi tak om ahih manin ah bangmah ahi zongin ah a ni tawh a ni pen a thupi masa hi lo in ah i bawl hun zong kibang lo thei. Tua khit tak ciang gentehna USA lamte tawh a ni lian thupisak hi leng zong a ni kibang lo mate. A thupi penpen ah tuni a thupi penpen pa cih kammal i lungtang sungah khatvei vom kik a, pa tawh kisai thu i lungngaih kik dingin ah tua ken hong zawn nuam ing. Pate ni pen thupi mahmah hi kei leh, pate thupi mahmah kei leh a ni thupi lo ding a, pate thupi mahmah manin ah a ni nangawn thupi kisa in ah biakna pawlpi sung mah kilutpih hi. i Lai Siangtho sungah pate ni bawl ding cih thupiak zong om lo a, sawlna zong om tuan lo hi. Ahi zongin ah pate zahtak ding, it ding, simmawh loh ding, khual ding, amau thuman ding cih pen i Lai Siangtho sungah tampi tak om ahih manin ah pate ni i zat pen Pasian deihna tawh kituak hi ci-in ah Khristiante in i sanna hi. Tua ahih manin tuni-a na zak thute, tuni-a na biakpiaknate tungtawnin ah na pa tungtawna hong luang thuphate, pa nei nawn lote zong i pate zingsang lolin thu ngenin Topa kiangah a paina uh, ka tu ka tate a ding ci-a lungtang tawng pan Topa a sapna uh, amau a om nawn loh hang hong thungetsaknate om lai. Halleluiah. Amau thuphate a om lai ahih manin ah i nuntakna sungah tua thuphate in ah hong zui ding hi cih tuni-in ah zong i upna dingin ah tua hong gen nuam ing. Khaih leh tangthu a tomin amau purpose ci-in ah bang hang tua le hih pate ni kibawl hiam cih a ki-atkhiatna ah, denin Pa Tuang in tampi tak tua a hang genkhia lian hi mate, i chairman te in ah. Tua pen bang hang hiam cih leh pate pahtawina le innkuan sungah amau thuneihna a thupitna phawk kik nading ci mawk ahi ve. Pate ni bang hang a kibawl cih a hang ahih kei leh a deihna kikan tak ciangin ah pate thupit mahmahna, lai-at siam khat in pate pen thupi mahmah ahih manin ah zahtak ding, it ding, hehpih ding, thuman dingin ah amaute a kilawm hi ci-in ah na gen hi. A diakdiakin hiah USA te president khat ahi Lyndon B Johnson a kici-in ah laina at in ah, "If the father's responsibilities are many," pate vaipuak tam mahmah mate, "his rewards are also great," ci. A vaipuak uh tam mahmah, a tam mahmah bangin amaute i tan ding, a tan ding uh a kilawm zong kilawm takpi mah hi ci-in ah na at hi. Nambat khatna, love, the love, appreciation and respect of children and spouse ci. Children cih ciangin ah tate hi, spouse cihna zite hi. Nupite lam mang nga se leng mate. Pate vaipuak a let mahmah, a tam mahmah mah bangin ah amaute i zahtak ding, it ding, thupisak ding, thuman ding pen a diakdiakin kuate tung pan a kilawm mahmah, a ngah ding kilawm mahmah hiam cih leh a tate uh tung pan nambat khat, nambat nihna a zite uh tung pan ci ngiat. Tuni a zi khempeuh, ta khempeuh, i pa, i pasal lungkimna, lungdamna i ciat in Topa'n thupha pia ta hen. Tua pen Topa hong bawl dan hi ci-in zong i kisan ding thupi takin ah i lak dingin ah a kigen nuam hi hang. Zomi papite diakdiak e. Ken hih President Lyndon B Johnson bang a hopih thei leng, no Mangkangte ah kilawm itna, zahtakna ngah dinga kilawmsa mahmah na uh leh, a vaipuak a tamzaw ko Zomite vaipuak tamzaw hi. Ta dozen khat nei tam mahmah hi mate. 10, 9 a nei bang tam mahmah hi. Na dena interview i zakna bangah i nu i pate mate, ta tawm nei om khol lo hi. Kei bang pen bel a sagihna tunglama ka hih cianga ka nu le ka pa na kithukim in ah nga cianga khawl ni ci leh leitung a kimu kha lo ding hi mawk mate. Guk cianga khawl ni ci leh na a kimu kha lo ding hi mawk. Kei phuai pawl kua om nai vua mate. Nga tung siah teng khut lam sin vua leh nga khit cianga piang a ci teng hehpih takin ah kisuang lo takin na lam zihziah, na lam zihziah. Tam lo khol, tam lo khol hang mate. Topa'n thupha pia ta hen. Na nu, midangte pa in ah zahtak ding, it ding kilawm ahih leh bel nga ban siah khawl lo a hong nei teitei lai-a nang le kei hong nei i nu i pate pen pahtawi ding, zahtak ding, thuman ding, halleluiah, puah ding, zun ding pen amau dena i cih manga ka nu dim cih dana phu ngiat uh hi mate. Kilawm uh hi cih tuni-in ah tua zong gen nuam hang. Khaih leh tuni i hun zong pai dandan ahih tak ciangin ah pa nei nawn lo honkhat zong om ding hi hang. Pate ni a kibawl sial in ah pawlkhatte in ah, ya, Joseph Mang zong pate ni thadah sam ei ci-in ah hong share ing pai vei sin hiah. Kimaingap lel ei ciam aw. A pa pen na zawlpa cih ciang kei zawl hi lai zang, kei ka pa zawl hi ci kai ve maw ama kiangah. Lai Siangtho sungah na pa zahtak inla na pa lawmte nangawn dang koih kei in ci. Halleluiah. Gam nihna, gam thumna tungsate bel ei lawmte nangawn, Malaysia i tun cil a haksa mahmah hong huhte nangawn, Lawm a nei nawn lo tampi tak kiom kha ding ahi ve maw. I Lai Siangtho in na pa lawmte nangawn dang koih ken ci. Tua bangte pen kuate, migina i cihte i nuntak zia hi ve. Halleluiah. Tua hi ciah ei Pasian mite, hiah Joseph Mang pen nidang a buh pua zel in a ka pa zaw lai ve. Na pa min bang hi ta? Mangngilh sam kei ci. I nuihna dei cihna hi ei. Ko ka u ang samsak in a ka pa in a, na u Lo Ngaih Thangte hong pai ta ei ci in a, a buh cim bang huan zel beli tawh amau buh hong puaksak in a, ne khawm ziahziah zel in a, hong pai nak uh leh inn ah hong bang zel uh maw. Hi in a, a pa Joseph Mang zong a pa om nawn lo mawte. Hi in a, nung in zong inn ah hong pai in a thu deihna na kingetsak ung. Ka pa in lah kei in a na sanggam u le nau teng, u pen nau pen tawh kisai lo. Nang vaipuak mate, a pi cingcing, a bangci dia kha sungah tua in a thu na ngetsak kul ding, na makaih kul ding hong cici kia in a maw tawh. Hi in a, a yang Facebook ah hong post tak ciang a, pate ni tung zel ding, thadah sam ei, ngap kei sam ing ei, ci a i cakciak kong dinsak hi ei maw, a illustration ding a. Hi in a, nungkum a a post a pen tukum hong share kik ahih ciang a mate. Hi in a, pate ni tun in Joseph Mang tungtawn in amah mah hi ta leh, kei zong ka pa om nawn lo hi. A zawlpa tawh ama lah om nawn lo, kia lah om nawn lo. Hiah Sia Khai teng tung lailai ken vua, ama zong ka u piang om nawn lo, a pa. Hi in a, tu zingsang zong tha na kipia kei, zan zong thu na ngen khawm in a, pa i neih nawn lo hang in a, pa nei laite nangawn tha pia ding in a i kigin a kul hi. Tua hi tak ciang in a, Pasian mite pen mi muakmuak hi lo hi hang ci in a, ken sung vah na pulak hi ing. Joseph Mang zong tua ding in a, tuni a kipan pa a om nawn lo hang in a, piangthak gupna ngah kitel, worship makai, pulpit tungah dingding khat ahih man in a, pa nei nawn lote a ding in a tha a pia thei ding, a lung himawh tak ciang, a lunglen khong ai tua ciang thu a ngetsak thei ding Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Na tu kiko le lawm nakpi tak lungdam ei, khutbetna pia ni ei. Khat veivei i Facebook khawng pan ahih kei leh i ngaih, i thugen in a, i hihna hong kilangsak thei zel maw. Tua hi tak ciang a i uankhan ding pen, pa a om nawn lo hang in a, Late sungah ka nu le ka pa'n hong nusiat hang in a, ka Pasian hong nusia lo ding ci. Halleluiah. Tua ciang a diakdiakin pa nei nawn lote, leitungah kei tawh kibang in a, leitung pa a nei nawn lote a ding i thalak nading in a, a thu tam gen man lo ding hi mah a, Lai Siangtho hong gen ziau, hong sim ziau ding hi ing maw. Hang in a, Lai Siangtho sungah tangthute gen leng, oi, hun hong sau lo kha ding ahih manin, pa nei nawn lote a ding zaw deuh in a, tua hong sim nuam ka hih man in a, a ciapteh nuamten na ciaptehsak un la. Late nambat 2, tang 7 pan tang 8. Late nambat 2 tang 7 pan tang 8. Nang pen ka tapa na hi a, tunin na pa ka suak hi. Keima tungah hong ngenin nangma luah ding minamte ka bawl ding a, leimong dongin na neihsa ka hisak ding hi. A taktakin eite pen Jesu Khazih leitung pai ma-in pa kici taktak, pa cisap ding a nei lote hi hang. Ahi zongin i Lai Siangtho in, nang pen ka tapa na hi a, tuni-in na pa ka suak hi ci. Halleluiah. Ka pa hong nusiat in a, ka thalakna penpen pen, ka pa ka phawk sial in a, ka pa ka phawk sial in a, vantunga pa pen pa ci-in ka sam ding hi ci in a, ka khensat a, ka khensatna tawh kizui in a, tuni dong ka zang a, Topa'n ka pa ka phawk sialsial in a, ka pa sang a muanhuai zaw, leitungah pa ci-a ka sap ding hong pia pa, hong ompihna, a muanhuaina hong phawksak zel hi. Pa a om nawn lo khempeuh, tuni-in na pa ka suak hi hong ci pen, leipi vanpi a bawl pate hong pia, i neihkhop i pa hi mawk lo hiam? Late nambat 27 tang 10na ah hong kem ding ci hi. Bang hang hiam cih leh ka nu le ka pa in hong nusiat hangin Topa in hong kem ding hi ci. Halleluiah. Tua Pasian i nu le i pate om den lo ding, mu den lo ding hi hang. Tua hi tak ciangah tuni a pa a om nawn lote, Pasian kammal in misih sihna a diakdiakin nute pate hong sihsan tak ciang Lai Siangtho a kisim ngun mahmah khat hi in a, pate ni in zong simhuai hi ci in a ka ngaihsun a. Bang hang hiam cih leh ka nu ka pa in hong nusiat hangin, hong nusia lo ding ci a amah khan ngam om lo ding hi. Hong nusiat hangin pawlkhatte nusia khin a, pawlkhatte hong nusia lai ding hi. I vekpi in i ready ding thupi ka sa hi. Ka Pasian in kei hong kem ding ci. Halleluiah. Tua khit tak ciangin Johan a lian 14, a neu 18na ah, tagah bangin note kong nusia kei ding ci. Topa minthanna ngah ta hen. Note a cimawh ding kong nusia kei ding hi. Note kiangah kong pai kik ding hi. Tua khit tak ciang Late nambat 146 tang 9-na ah, pa nei lote hong huh ding ci. Topa in pemtate kem a, meigong numeite le pa nei lote a huh hi. Ahi hangin amah in migilote vaihawmna a suksiatsak hi. Topa in pemtate kem in ah meigong numeite le pa nei lo. Pate ni a kicih tak ciang pate letsong kipia in Facebook sungah hong kipost tak ciang, khat veivei ken pa nei nawn lo cih bangin ah kikhansa thei in ah, i biakpiakna hong kitat thei in, i Lai Siangtho sim hong kitat thei in, i pa tung pan a hong luang ding tua thuphate i ngah ding peuh kiluai zanzan thei hi. Bang hang kiluai thei ci ka hiam cih leh, pate ni la kiphuak, nute ni la kiphuak in, a tamzaw pulpit tung bangah la sa ding hi lehang khitui luanna vive hi ding a, ahi zongin ah pawlkhat pen thupha tawh a kizom khol lo zong hi mai thei kha ding hi. Bang hiam cih leh lunglen khuangaihna la, i Pu Leng Tong Pau Nuan la na phuak in ah, kan neu lai-in khuamui kuan cih la khong mate, i zak thu le i sak thu, i sungah i thun bangbang thu in i nuntakna thu gen mawk ahih tak ciang a, na uk kei leh na seidei kei khit, na lam kei, na diang khit kei khit tak ciang va ciah inla, tua late ngai inla, lungngai le cin na khitui hong luang lel ding hi. Na nu phawk ding, na pa phawk ding. Pawlkhatte tua in ah zetna suah tunpih thei hi. Inn lam khawng bang ahih leh zan nitak khawng pen zu dawn hithiat a, pa ngaihna la saksak ding hun ahi ve mate. Kei bang ka uk mahmah nam hi. Zanhak bek a, khangnote zanhak a thungen zel cih pen thupi sa ing. Zanhak dan a tam tuamtuam om in mate, nung in ah khangnote khat in tha ngah mahmah in, mite zong a pualam khawng zanhak ziahziah le tua zanhak a thunget pen thupi lua hi ci-in ah pian ding mante ci hong pang in ah mate, a pa a nu lungkim mahmah ding ka lamen hi. Halleluiah. Guitar khawng man in ah, khuamual khawngah, innka lim khawngah, zuthawl khawng tawh pa ngaihna la sa in, nu ngaihna la i sak hang, a zing ciang lo kuan zo nawn kei in, i maban zom zo nawn kei lehang, a dam lai i nu a ding, ahih kei leh a dam lai i pa ding thupha kisuak lo zawsop ding hi. Tua ahih man pa nei nawn lo kei tawh a kibang tenah i pa a om loh sialin, i phawk sialin kiphawk lua hi. Pa a ngai lo kuamah om kenteh. A kikhek thei om lo i pa dinmun pen. Kei zong tuni dongin gengen lai, thungetpihte bang tel mahmah ding mate. Lungduai, thuak zo, thukhual, tua pen ka pa tung panin ah dem zo mahmah lo hi. Sin cih taka ka sin ding ka pan hong nusiat in, tu zingsang mahmah in zong ka ki-ap in ah, Topa, pa manpha nong piak man lungdam mahmah hi. Neihsa lamsa, ngun le kham, sum le pai tampi tak hong nusiat kei mah. Ahi zong ka pa in veng le paam tawh khatvei zong hong kimaimialsak lo. Beh le phung, tu le ta, u le naute tawh hong kimaimialsak lo. Ni le gangte tawh khatvei zong hong kimaimialsak lo. Ka tuntunna, ka paipaina uh ah dak i uh in pai, ka puansilh hoih kei ta leh kisuanna om loin, hih bang thu hoih thupha tawh nong pattah, hih bang pattah siampa nong piak man lungdam in cin Topa tawh lungdam ka ko hi. Tunin na pa hangin ah na lungdam nading a zong thei dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin pa om nawn lote Topa in hong nusia lo hi. Na pa na phawk sialsialin Topa sam ding cin a, Topa naitakin Immanuel Pasian ahihna hong kilangsak ding a, phatna la suah Sia Thang Ton phuak in ah, tadih neh Jesu tu Immanuel ah ci hi hang. Mitphet loin, mitnauta bangin hong cing hong kemin hong nusia vet lo pa hong ompihna na ngahtan sam ding hi teh. Halleluiah. Kei zong ka pa hangin ka khitui luang zel hi. Haksatna, gentheihna, inn sung, lo sung, unau sung, pate om nawn lo taktak ciang mate, khat veivei kikhuadak hiauhuau, ko papau tawh kikum thei zel in ah, i pate om kei taktak le i sanggam teng zong i thugen dan khat kibang nawn lo. En lah, Sia Do Khup cih dan ah i zite sai tuamtuam pan ah i lak vive. Aina papite in tel mahmah ding hi mate. Tuate pate vaipuak pen tam mahmah hi. Itna nei thukhualte diakdiak bang a van uh gik mahmah hi. Thukhualna nei se lo in a piang bangbang piang en aw a cite a ding bel nuam mahmah kha ding a, ahi zongin a thukhual papite, a thukhualte a dingin tampi tak khansa kha ding uh hi. Tha hong pia nuam ing tua bangin ah, bang hiam cih leh kei zong ka pa ka phawkna tawh thukhual ka hih manin, ka pa zah ka bat loh hang, ka pa in inn ka ciah tak ciang na nite kiang hawh in hong ci lian hi. Khual pan sangkah ka tun tak ciang, tun ko tawh hun la khawm khin hi tak ciang, zingsang na thawh phet, na ni neute kiang va pai, na ni laite kiang va pai ci-in ah, na papite kiang va ki-report ci-in ah hong gen den hi. Ka pa ngaihna hang khitui tampi luang ngei hi. A yang pa nei nawn lote tha hong pia nuam ing. Kei zong ka pa ka phawk sialsialin tunga pa ompihna ka ngah matan khat veivei khukdinin khat veivei a yong dang khempeuh lakhia in pa ka sap tak ciang tadih neh Jesu tu cih hi la. Aina naitakin hong ompih takpi la kiphuak mawkmawk hi lo. Tansin hoih le sata hoih tawh a kiphuak mawkmawk hi lo. Hong ompih takpi, hong khalum takpi, leitung pa sang zaw hong khalum thei zaw lai. Pa tungah lungdamna hong kosak thei zaw lai. Pasian in ah hong ompih takpi cih tel ka hih manin pa nei nawn lo khempeuhte zong pate in na khitui a luan le zong tua lunglen khitui bek tawh pha kei hen la, kei zong ka khitui luangluang hi. Ahi zongin tua lai mun panin pa cin vantungah om i pa na sam lecin naitakin hong ompihna hong kilang dinga, na pa lunggulhte, halleluiah, na ni na gangte, na pi na pute a ding Topan thupha hong suaksak ding hi. Pa nei nawn lote a ding khutbeng ziahziah khawm ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. I pa ngai in lungleng khuangai den leng thupha kisuak zo lo dinga, a nusiat a zi i nu kihehnem zo lo kha dinga, i lunglen khuangaih sialsial tua tawh khup loin pa cin vantung a pa i sap leh aman hong ompihna hong kilangsak dinga, i nuntakna sungah thukhualna, itna, mawhmaisakna, telsiamna a hih theih laiteng, zingciang bang piang ding cih kithei lo, ei tawh a kisai zaw deuh teng beek e, kuneh tetsai dawtu ci hi Lai Siangtho in khat le khat ki-it ding a gennate sungah i Jerusalem pana a kipanto ding ci hi. Tua ahih manin ah tua pen itna hoih a sa lo om lo napi hangin ahi zongin ah it zawh ding cih pen Topa Kha Siangtho bekin ah tha hong pia hi. Halleluiah. Tua ahih manin na pa na phawk sialsialin Topa ompihna na zong in. Pasian gam le ama dikna zong masa in. Na zon le a dang khempeuh hong kipiak thuah ding ci hi. Pianthakna hi mah in a makhat ah ken kei a dingin ka lak danin ah nang zong hawmsawn nuam ing. A nihna, a khatna pianthakna hi, a nihna ah piangthak khempeuh i sungah Jesu in Topa ngah den lo hi. Jesu in i lungsim sung i ngaihsutna sungah i gumpa ding bek hi loin To hong sem nuam hi. Ama sila hong suaksak nuam hi. Ama gam sungah hong omsak nuam hi. Pasian gam cih pen daihna mun hi. Halleluiah. Ki-itna mun hi, daihna mun hi, nopsakna mun hi. Ki-it diamdiamna mun hi, kitelsiamna, mawh kimaisakna mun hi. Tua ahih manin ah a mawhmaina, a ki-itna zong masa loin Pasian gam zong masa lehang, a Pasian gam tawh hong piak khop ahi mawhmaisakna, telsiamna, thukhualna i cihte Topa in a pekingsa koih hi. Halleluiah. Na pa na phawk sian Topa gam na zong in. Na pa hong nusiasa, na pa na phawk sian Topa nong ompihna ka ngah mateng ka khukdin khawl lo ding hi. Nong ompihna ka ngah mateng ka antan khawl lo ding hi. Tua ka ngah ciang khawl pan ding hi. Nong ompihna ka ngah mateng nang tawh strict hing hi pen khat teitei hong kilangin na cih leh pa na neih nawn lo hang Topa naitak hong ompihna hong kilang dinga, na u na nau, na ni na gang, na pi na pu, na khuapih tuipih u le naute a dingin Topa in thupha hong bawl ding. Halleluiah. Tua dingin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Pa om nawn lo khempeuh kei a kipanin ah Topa Pasian in na pa thupha, na pa thungetnate tuni a kipan a ban a ban hong tungsak lai ta hen. Halleluiah. Tua khit tak ciangin a nihna ah pa a nei lai eite a dingin i Lai Siangtho sung tampi tak zong kisim, tampi tak zong kigen za ding hiang. Paikhiatna lian 20 a neu 12 kamciam tawh a kizom dena i simna, Topa na Pasian note hong piak leitang tungah na khan uh a sau na theih nadingin na nu le na pa uh zahtak un. Topa Pasian note hong piak leitang, leitang a luah lo tampi tak Israelte tangthu kan lecin om ding hi. Leitang a luahte lakah zong nu le pa zahtak ding Topa in hong vaikhak hi. Halleluiah. Piangthak bek tawh kingah lo hi. Jesu Khazih gumpa Topa i san man gungal tung hanga, Topa hong kamciam tawntung nuntakna zong ngah ding hanga, ahi zongin Topa in hong kalh lai khat omin, tua kong piak ding leitang tungah nuamsa ding, na khan a sau ding na deih leh na nu na pa na zahtak in hong ci. Halleluiah. A dam lai nu le pa a nei laite, a diakdiakin pa a nei laite, zani in ah thungente lakah ka gen leh ka khitui kham kik ka hih manin a khawl kik vat hi. I hun sau lo ngah i hih manin ah hong phiatsuk mai ding hi. Pasa ka hih manun ah khat veivei pawlmite kideihsak thu hong siang ngen mahmah hi ung. Na pa lungleng khuangai khawng na koih khinkhian kha hiam? Na pa khawng thu dong loin mun khat khawngah na valsak kha hiam? Sum khawng khak zo mahmah napi cinah, ahih kei leh amah thu don loin na sum tawh thoh in lungkim ding khawng na ngaihsun kha hiam? Tuni inah, ahih kei leh na pa khitui luangluangsak kha khawng i om kha hiam? Ahih kei leh i pate thu dong ngei lo a, ei thu bek khawng a ci teltal den khawng i om kha hiam? I kisik kik loh nadinginah zani a ka gen hong gen kik ning. A tomin ko siate, pasate hong ki-it mahmah hi, hong kingai mahmah hi. Ka paipaina mun vuah tuilum, niangtui nianghang kibawlin, an lim penpen hong kivakin. Ahi hang ka patauh khinkhian khat om hi. Na pianna pa, na pastor pa na lungkimsak mahmah kikalah na pianna pa a na khasiat khak khinkhian ding tuni na kong deihsak kei hi. Na pa na piak ding tang ko zong piak kul lo hi. Pasian nasemte zong piak kul lo hi. I Lai Siangtho sungah koi tawh om hiam cih leh Korban Pasian cih paulap a, hihte khempeuh Korban Pasian piak ding hi ci-a a nu a pa tan ding a pia lote ci-inah Lai Siangtho in deih lo hi. Jesu in mawhsak hi. Korban Pasian i cih bel biakpiak hun lai-a Pasian biak nadingah ci-a a kisehsa a genna hi inah, tua kisehsa paulap a nu le pa ding bangmah omsak ngei lo cih pen i Lai Siangtho in deih lo kiuhkeuh mawk ahih maninah tua i lai munah a Lai Siangtho zong hong simpak nuam ing. Tua pen Ka phone le kai pen na kiling lo kha hi ei. I Topa Pasian in i nu le pate bangzah ta thupisak hiam cih leh hih Lai Siangtho pen thukhun thak ahih maninah, thukhun thak a dinginah, ei a dingin zong thupi dinginah ka lametna tua hong gen nuam ka hi hi. Inah Lai Siangtho tang khat hong pia ding hing. Marku a lian 7 a neu 11 pan 13. Na nu na pa ading kuamah tawh kisai lo, amah pia in. A thulu ah na pa tan ding kuamah pia ken ci-in ah ka koih hi. Na pa tan ding kuamah pia ken. Tua hangah hong kigente hi. Na inn ah hong hoh hi ung, thunget ah hong vak hi ung, haksat tuak ciang lungdam koh ciang hong pai hi ung. Na pa tan ding hong pia ken. Na pa tungtawn ah hong luang ding thupha pen kei tung pan hong luang lo ding hi. Topa in mimal khat kim a thakin hopih ta hen. Marka lian 7 a neu 11 pan 13. Marka lian 7 a neu 11 pan 13. I vekpi in simkhawm ni le, khat, nih, thum. Ahi zongin note in mi khatpeuh in a nu a pa a piak theih ding na khat peuhpeuh a neih hangin, hih pen Korban Pasian ading hi ci peuh leh, a nu le a pa a huh nading panin suakta thei hi, ci-in thu na hilh uh hi. Hih bang danin mite thu na hilhna uh tawh Pasian thu na pampaih uh hi. Hih bang zia-in na gamtatna uh a dang tampi zong om lai ding hi. Na pa tan ding midang pia ken. Bang hang? A nuai-ah simsuk lecin Pasian thu pampaihna ci hi ve tua pen. Ahi hang a tungah thuhilhten bel na pa tan ding pen Pasian, Korban Pasian ading ci peuh lecin kisai kei, man hi ci-in ah thu na hilh uh hi ci. Ahi hang a nuai-ah Jesu in tua bang na ci uh tak ciangin Pasian kammal pen a pampaih na hi uh hi ci. Tunin na ut danin lamin diangin sei deh in, Pasian sua nuamsa in, miakmauh daw sua nuamsa ci-in nungakte tangvalte, pa nei laite, kei tun pa om nawn kei. Pawlkhat nu le pa ahi hangin pa nei lai om hi hang. Kha sungah kidiah in nuamsa mahmah hi phial ta lecin, na pa tan ding kuamah pia ngei lo ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Bang hiam cih leh tua pen Pasian kammal pampaih na hi ci mawk ahi ve. Ei khami kisak mahmah kawmkal ah Topan ka kammal paam paihte hong ci mawk le bang ci mawk ding. Nungak tangvalte ka sawm a khat ding cin pau laplap in ah inn lamah sum om ngei lo om mai thei. Kan taktak leng sawm a khat zong na khia taktak lo hong peuh zong nei mai thei mate. Nak lauhuai khi mah. Pasian ading khen lo ding a ci lo a, Pasian ading na khen, Korbin ading na khen a tuam hi ding a. Ahi a tua Pasian ading na khen paulap a, na pa ading tan omsak lo cih pen Pasian kammal na pampaihna hi hong ci mawk hi. Tunin tam ta leh tawm ta leh Topan thupha hong pian i sum thalawhte i panciam kha ta hen. Halleluiah. A sih tak ciang a luang kiangah khitui luangin kapin a ngaih mahmah in kap hang Topan i pansa nawn lo ding a. A hante thupi penpen i bawl zihziah mualsuangte i phuhsak a man mu nawn lo ding a. Tu laitak i aw za thei lai-in, tu laitak i ringgit pek khat a man niangtui hai khat tawh dawn thei lai hi. En bel i hauh pian ciang, i neih pian ciang cih khawngin kingaihsun kha hi. Tua ahih manin tunin pa a dam laite tunin ah tua tha hong pia nuam hing. Lai Siangtho Late number 20, sorry. Efesa lian 6 a neu 1 pan 3na zong kamciamna tawh kizom pah a leitungah khansau ding ci ngiat. Halleluiah. A lampi dang om lo. A lampi dang om lo. Tua khit tak ciangin ah i phawk dingin ah leitunga ngun le kham, sum le pai i cihte tu laitak bang ngaihsun lecin uh India vanleng hong tuahsia pak pen mate mi 240 pan 260 kikal khawng hileh kilawm hi. Airport pamcik a site ka tu a kahte, medical college sang naupangte sun an ne lai, tuate zong tuak mawk uh hi. A pa uh kei khualzin ta ding cia manmawh mahmah pawlkhat om ding hi. Ka sipuai vai, ka business vai buai lua ing, London ka tun tak ciang hopih kik ning khawng ci ziau a, zingsangin a pa mai-ah thupha kipiasak lo a, hoihtak kio man lo a, a khualzin zong om kha ding hi ute naute. Bang hang? Zing ciang den ciang bang hong piang ding ci amau thei khol lo mawk ahih tak ciang a. Ute naute, tuzanin Iran tenah Israel lamah thaulawn ziahziah in khiat ziahziah hi. Israel te a million bang ding pen shelter bu hi mawk hi, tai ziahziah in ute om ngam lo. Ei lam hi le dum to mate, galpi pian tak ciangah i buk nading bom a kikhiat tak ciang bangmah cih lo ding cin i huan sung khawngah gal thu a thei zaw deuh i nu i pa i pi pute khawngin dum khawng na to hi. Tua sung amaute tu laitak tai ziahziah laitak uh hi. Nuntakna bangzah bei ding, bangzah sia ding cih pen i kikhop tuah khawng ciang kei bang news uk ka hih cianga en ding hi hang. Leitungah i theih loh kan a piang pian cih taka a piang piang hi ei guai. Sihna siatna i cihten khentuam nei lo, teeltuam nei lo. Tuate ciang pa a dam lai a neite peuhmah in tukum 2025 pate ni i bawl pen Topa in a hoihsa ciang cih tawh khawl nawn loin, halleluiah. Thupi ei, tha ngaingai ei, amen cih ciang bek hi loin, den mahmah na ciah tak ciangin ah na ngaihsutna khek ngiat a, na pan hong dampih den lo ding ahih manin na pa tungah thupha bawlin, na aw mahmah tawh pa hong it ing, pa hong ngai ing, pa na tungah lungdam ka hi. A dam lai mah in pa a dam laite na tua aw za ta hen. Khut bengin kipsak ziahziah ni, pa dam lai neite a dingin. Halleluiah. Halleluiah. Sum le pai tampi pia zo kei kha mah ni, pa hong in na ta ka hi uh, angtang hi ung cih a dam lai unah zasak ni cih tua thak kipiakna in zong nei nuam hi hang. Inah na kisik khak loh nadingin na pa bangbang ahi phial zongin, pawlkhatte angkawm zong om ding, pawlkhatte zikik nei zong om ding. I hun tawm ahih manin a tom sese a kong gen suk hi. Pawlkhatte zu dawndawn zong om kha mai ding. Mi pate cia pahtawi ta kha ven, kei pa ciangah a ci zong om kha ding. Bangbang ahi zong na pa om kei leh, Job in a at mah bangin ka pa tungah thahatna na guan a, ka nu sungah nong bawl a, kei mihing khatin nong piangsak hi ci ahih takteh, na pa tungah thupha na bawl leh na khansun kisik lo ding hi teh. Tua ahih manin na kisik kik loh nadingin na pa bangbang ahi phial zongin, na makhatna na pa it mahmah lel in, halleluiah, na pa thusim in, na pa thu ngai in, a ut bangbang gensak in, khat veivei nang pau ken la hong gen in ci inla, na phone panin pa na ut gen in ci inla ngai in. Na zingvai khempeuh zasak tangtang in, na pa simmawh kei in, na pa telsiam in. Na pa thumanna tawh, na thumanna tawh na zahtakna lak in. Na pa thu dong in, na pa, na vaite, na thute kuppih in. Na pa pibawl mahmah lel in. Na pa awzol awnem tawh hopih tangtang in. Na pa mite lakah hung in, kembit in. Na pa a hat nawn loh ciang ngekbawl mahmah in. Na pa a din zawh loh teh len kip in. Kiptakin a din theih nadingin. Bang hang hiam cih leh nang kiptak na din theih ma pai hong sinsak in hong lenlen na pa hi. Na pa a pai zawh nawn loh teh len in paipih in. Lam pai dan ding tam veipi tak hong sinsinsak pen na pa hi. Na pa'n sikkeu a tawi zawh nawn loh teh an pia in. Nang tam veipi tak an hong pia, an hong bak. Na veng mihaupa hi lo. Na khuasunga hausapa hi lo. Na pastor pa zong hi masa lo. Na pa. Topa na thakin hong hopih ta hen. Na pa namsiat a kipuah zawh nawn loh teh puah inla, a zun a ek siaksak in. Nang zun, nang ek tam veipi tak na pa'n hong siaksak ahih lam phawk mangngilh ngei kei in. Na pa tungah thupha bawl, bawl mah in. Nang a dingin thusia khatvei zong a geel ngei lo na pa ahi hi. Na pa tungah lungdam thuk zo ngei lo ding na hih manin, na hoih khatpeuh na sep khak tak ciang kisak theihpih kha kei in. Na pa lungtang na sak kha ding hi teh. Hong it ing, hong nga ing ka pa. Na ta ka hihna lungkim ing, lungdam ing cici in. Tua pen padam laite a dingin i kisik loh nadingin ah, a lai ngiatin ka na at suk hi in ah, kong sim suk hi. Padam lai khempeuh i pate nungsangah kisikna a nei lo dingin Kha Siangtho in na gamtat, na kampau, na luhek zia ding hong hilh ngiat ta hen. Tua dingin pawlpi mimal khat kim, i thungen a za mimal khat kim kideihsak ciat hi hang. A tawpna le i thukhup nadingin ah, pate, kei a kipanin tuni a hih lai mun a om pa khempeuh, pawlpi ah Topa'n pa 200 val bang hong pia hi. U Ham kum 64 hong pia in ah, angtang mahmah, lungdam mahmah hi. Khat veivei ei khangno teng bek khawng i kithuah, a senpi hun, a nop hun om phial ta leh, i pate taktak hong tu kei in, hong om loh hun a tak ciang, i innsung da in, i tap kiang da in, kikhuadak ngiungiau thei. I pawlpi sungah Topa'n pa tampi tak hong pia. U Ham pa tampi tak hong pia. Topa minthanna ngah ta hen. Topa Pasian in pate khempeuh Topa khansauna thupha hong piaksak ta hen. Pate hehpih takin na ngaihsak un. Kei a kipanin panmun dang khempeuh pen kilaih thei hi. Panmun dangdangte kilaih thei hi. Ahi hang innkuan sungah pa i hihna kuaman hong khek thei lo hi. ZCA Church Pastor ka hihna, kei om kei leng Sia David hong sem to ding a, Sia David om kei leng Sia Dangdang sem to ding a, khatpeuh hong sem thei lel hi. Hih pastor pen khatpeuh hong sem thei hi. Zato in ah siavuan khat amah om kei leh siavuan khat dang khat in sem kha lel ding a, galkap bu khat om kei leh galkap bu dang khat in sem ding a, hausa khat om kei leh hausa khat in sem ding a, bank manager khat om kei leh bank manager dang khat in laih lel ding a. Ahi hang pate tuni in hehpih takin i vekpi in lungngai khawm ni. Tulaitak a pa cih i ngahna innkuan sungah ei tang ding kuamah om lo. Pa khempeuh Topa in a thakin hong hopih ngiat ta hen. Nute ni in ka lungsim ah nute program i neih lai-in, nute aw, innkuan sung khuahun bawl hi uh teh cih khukdin in Topa ken bang tentan pa ding cih ka lungngaihna sungah Topa in tua kammal hong pia hi. Nute aw, no pen innkuan sung khuahun bawlte hi uh teh. Nute maitai leh innkuan sung khempeuh nuam hi lel. Nute ai leh innkuan sung khempeuh nuam lo hi lel. Ta inn sawm ta leng nuam lo ding. Bin sawm ta leng nute maitai siausiau na nuam ding hi mai. Tua mah bangah pate innkuan sungah Topa in vaipuak hong piak. Tu zingsang Sia Piang in zong honpi khat gen khin hi. Midangte tungah kipia thei lo hi. Kuaman hong laih thei peuhmah lo hi. Kumpite, galkap bute, hausate, doctorte, sangsiate, pastorte kilaih thei. Pa dinmun. kuaman laih thei lo hi. 2019 kum in ah USA papite in ah ci, gal khat in ah a nau kep uh pen nai 8 ci ahi ve. Amau nau hau vet lote hi lai mate. Ei pawl hi leng bel nai 50 khong kul ding. Bang hiam cih leh khat bek i neih nai 8 pia ding hi mawk leng mate. Zomi papite i vaipuak a let dan. Kisil man mel loin, hun awng mahmah om loin, i lawm, i zahtak mahmah teng hong hopih phone nangawn khat veivei sang kha loin, sang man loin. Zu dawnin phakvak hi kei in i tate hun i piak hun i ta hen. Halleluiah. Pate tua zong tha kipia nuam hang. USA te nai 8 a piak uh a tamzaw in ah ka tate uh pattah zo taktak keng ci-in ah uan khan uh hi ci research te. Amau pen a tam pen le ta nih val a nei hi lo. Kal khatin Zomi papite, ZCA papite kei a kipan tate kal khatin ni khat, ahih kei leh nitak lam khat hun ka pia ci i om leh hehpih takin khut lam sin vawh le pate. Khut lam, kisuang lo takin. Tua hi tak ciangin ah tuni i vekpi in tha kipia hi hang. Ko zong siate nai 5 val thei lo ding ci zel ka hi ve. Friday ni pen nai 5 val thei nawn lo. A hang om hi ven. Nai 5 ban kua kua tawh kisai nawn lo ci thei zel ka hi ve. Friday ni zan nitak lam maw. Tua pen a extra. Monday ni pen innkuan hun ding i cih pong hang. A vai mah a dan neknek mah om den. I tate in hun ngah ngei lo. Pang zui ning ci leh lah manmawh leng kiuh khong tawh kithuah lai ci vo. Pasa pipi hi lam khong pai thei lai. Hong zui ko ci khin a kai sangah cih pai ta mate. I tate khong pen khut zang ding khong i theih loh kala kihilh khakha. Sia Zempa pute nupa in ka tate uh a gol khit tak ciang ka dong kik uh a ci. Tate aw, no bang nuamsa penpen na hi vuam ci ka dot tak ciang, no zum kah den in a buai thei mahmah in ahi hang ko a din ni khat ta ka khat hang pia in ah, tate tu nu le pate ko no a hi ung ei nong ci uh a, no deih uh hi loin, no utna munah a pai hi loin ah, no an nek nop hong nekpih loin, ko utna munah pai teel in ah, ko deih kimawlte kimawl in, ko duh an nong neksak uh. Tua mah ci-in ah a zi neih khit dong un ah hong gen uh hi ci hi. Pa khempeuh i tate ciat ading thupha suak kim ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Kha Siangtho in sadah hong nilh ngiat ta hen. Halleluiah. I hun game kimawl khawng in ah i hun i mawk beisak kha hiam? Ahih kei leh i sipuai i vaikhawng i hun khempeuh a bei kha hiam? Hiah Sia Piang, ei ah gentehna zang zel hiam? Upate lak bangah, makaite lak bangah, Sia Piang a man lo pen hi ei teng lakah. Meeting na man lo tak ciang kei man keng ci a sam uh a ci thei zel ka hi ve. Sia Piang in at zel ahih ciangah community a sem hoih mahmah uh ahi ve. Misi pen i theih loh a om den, om den, buaina kiman kihen om den. Ang hi ta mah leh Sia Piang in ah zi le tate ding hun a nei hiam cih pen pate nin i kihanthawn hi ta hen. Halleluiah. I kisik kik loh nadingin, kisik kik loh nadingin. Tua ahih manin ah pa dam laite, sorry, pa ahite, tu laitak a dam lai pate, mate, khat veivei pate ni pen pate thuhilh khong kici thei in tua dan hong pai leh hong telsiam un la. Nunga nute ni a Sia Uk in gen ziahziah, amah gen siam luai tak ciang tha ngah mahmah hi ve. A taktak a nute thu hong hilh hi lai ve. Topa thakin hong hopih ta hen. Nute thu hong hilh mate, Pasian mi dingin, songpi lo dingin, na lungsim Pasian mah kisungkhia thei ding hong hilh. Tuni bel ken a hong gawmsuk niai nuai kei a kong gen hi na mate. Tua a thumna a dam lai kei a kipan pate. Mundang a dingin pastor hoih mahmah, pa hoih mahmah. Community a dingin, khuasung tuisung a dingin, khua makai sepna munah, community makai sepna munah, pawlpi a dingin pastor, upa, makai hoih zong kikha ding a, i tate na i itna a kham hiam? I zi i tate na i itna a kham mah hiam cih zong kei a kipanin ah tuni khatvei i lungngaih kik ding thupi ka sa hi. Topa Pasian in a thakin hopih ta hen. Pa dam lai khempeuh Topa Kha Siangtho a thakin thupha hong pia ta hen. Pa dam lai khempeuh ka cih ciang ei pa i tak ciang ei dam lai. Ei na. I dam lai in. Tua ahih manin ah Efesa lian 6 a neu 4na sungah, pate aw, na tate uh a heh theih nadingin bawl kei unla, Khristian ngeina tawh kituakin ta in hinin pantah un. Lai Siangtho version pawlkhat ah ta in hi loh kei un cih khong zong om. I tate tawh i kithuah sunsun, hih ding le hih loh ding bekbek ahi den khak ding. Pate bek hi kei, nute zong Topa thakin hopih ta hen. I kikholh sunsun, hih kawh, hih lo, hih ahi den kei leh, i tate a dingin ei pen damiah bu kibang ding hi. Na theih loh kal na tate na sungah damiah bu bang a ngaihsun ding hi. Kei a kipan i siapate a kong gen mah bangin, khat veivei ken bangci dana gen ka hiam cih leh, biblical Lai Siangtho tawh a kituah nak leh a puankhala khawng amau mah in a teel zong thupi zaw lel hi. Na ci uh hia? Nuten paten tel mahmah hi ve mate. Tate bang kei bang ka tapa pen khedap khawng bulhsak nuam za mat, khedap kaih mah deih teitei. Tuni zong lampi ah a bang ing bulh teitei na, na khedap khawng bulh in kici a kici ke. Gingsak dakdak lai nuamsa mahmah tua. A bai cia siam ci ta siam e. Gingsak kiu ci le a den na cia nui pia, nui sim, nui pian sim se na i theih lo ka. Gingsak dakdak. Nipi ni hihte kibulh ngei lo ci leng ka cih nopna in ah, paten kipuah nuam ahi zongin ah khat veivei ei deih bek hi khawng amau na deih hiau lo mate. Zani ka tanu a upa pen ka bombi teng ding om mahmah lo cin, nai minute 40 bekin sam lai kong dai kikhak ding. Pataipi vat kai ve. Va pai. Zaval man lei thei lo ding. Hi lai lo, kei lam pan sika ni phot tawh pe. Pai, na deih dan nan en. Hi lai lai maw. Zanuai lam ah ina le na deih dan nan en. Ci a va ensak. Khat tua ina a kiteh leh, ken zong kilawmsa, amah zong kilawm. Amah zong hoihsa. 139 man lian. Ei, i cih sai maw, kai ciam maw. Ken zong kilawmsa lua. Kawl phot deuh lawm. Va zong kik o ci. Va zong kik leuleu ina. Tua tak ciang kitehsak lei. A yang ama deih mah telsak e maw. Baggy ci seven maw, amau pen tu laitak. Ai lam khawng, khawng lawng i cihte suak ve maw. Ei deihsak hi le bel tua dan khawng deihsak pha lo mate. En deihsak lo. Amau a dinga pen hoih mahmah, hoihsa mahmah. A yang Lai Siangtho tawh tua baggy ai kei la khawng lawng, khawng lawng ta le, lawng lo ta le, Lai Siangtho tawh kipelhna om kei leh, khat veivei ei thu bek i cih teltal khawng zong i tate pen i zawh lohna lampi ding a kipanpan hi zaw lo hiam cih ka muhna hi. Nute pate a thakin Topa'n hopih ta hen. A na dam lohna tawh kituak lo ding ahih kei nak leh ama meh duh i piak zong ken thupi sa ing. Cia mai tawh kituak ding ahih nak leh a chu i bang leisak ding in ah ei deih bek donsak sawm tentan mate. I tate kingah lo. Khamtung lam in ah muam khum a cih nak leh, wow, a kici lian in ah mate. Malaysia bang a pen muam khum khempeuh i tate deih lo nong ahi ve mate. Leng nge de in ah. No. Ci mawk ahi maw pawlkhatte. En deihsak lua kisa muam khum puak i ngei khawng i cih leh mate. Inn vakna khawng a ci ni. Lawmte na sen sang lua. En ice cream khawng pek nih man bek i theih leh lawmten amau deih kawksak ding i leng pen a laisai 13, 14 man hi lian maw taw. I cihnopna in bang hiam cih leh Pasian kammal tawh kituak lo paikhial pah ding ahi kei a leh bang hang ei thu bekbek i thun tentanna zong a lungsim uh na sak thei hi hang. A dam lai pate kei a kipanin ta a it lo kuamah om lo ih manin ah ei bel a it siam lo bek hi a, it cih tak a itte hi hang. Halleluiah. Zomite sangah tate a it zaw om lo kha ding hi. Ka pheisa eu in ah hong pia nuam ing a kici hel ahi ve mate. A yang it, it dan siam ni ci in ah mate. Tuni in ah thu kihilh ci leng lah, a hilh cih dang hi loin a sin khawm hi hang mate, kei tawh a gen khawm hi hang cih. Kei zong kei sinna ciangciang mate, ta li nei ka hih manin ah tua tawh kong gen hi a. A gol pen le a nuai a te bang kibang lo. A gol pen in ci kei ta, a nuai a ten zui nuam tua vaisa peuhmah. Papite vai maw. I sermon ding khawng tawh ci ve ua na hi na. A nu lah a neu pen tawh na buai, dam lo, zatui piak ding cih mah. A thum teng tawh cih khawng mate. Zomi papite pen bel zahtak huai a, zong it huai a, pahtak ding zong a kilawm pente hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih lai munah ko pate kici deuh, kici deuh se nung in ah, zite na hi zongun, tate na hi zongun ah, i tu i ta khang a ding thupha ding hi zaw ahih manin, tu laitak a i bawl dandan, zite a diakin numeite, Na pasal in ah a pianna pa it mahmah hi leh lungdam citakin lungdam in. Halleluiah. Khaici a tuhtuh hi. Na tate in ah na pasal it mahmah ding hi pah hi. Na pasal in ah a nu a it mahmah leh tavuan tu vet ken nang hong it loh man hi lo hi. Nu it mahmah pasal a neihna man a hampha hi teh. Halleluiah. Na tapa in nang it cihtaka hong it ding hi. Tua na pasal a thalawhlawh hi mawk hi. Nu khempeuh Topa in thakin hopih ta hen. Nute bek ci-in na pasal lunggim guan kha lo ding hi teh. Na pasal a nu hong cihcih leh tua na tapa in hun khat ciang nang zong nu, nu hong cih hun a thalawh hi mawk hi. Zanin zong honpi khat thungente lakah kigen hi. Saide tai ye ya de mate. I tuh nam, i tuh nam khaici ciat ki-at ciat manin simmawh nam i tuh leh simmawh nam hong pai ding a, itna, khualna, puahna, zunna, telsiamna i tuh leh tua mah ei tungah hong tung kik ding ahih manin nang tunga hong bawl ding na deih bangin midangte tungah na bawl in cih pen i Topa hong kamvai khak hi. Tua ahih manin ei tawh a kisai zo deuh hih tengah pa a tu phingpheng i pawlpi sungah pa 200te adingin ah a dang khempeuhte Topan thupha hisak ta hen. Halleluiah. A vai uh tam mahmah ahih lam mangngilh ngei kei in. Huh in pan hinpih in. Sia Tial Mung Bawi in ah langphuakin heh suak bang hi ta, ka thangpaih khak ciangin maitai itna mit tawh nong en, lunggim zaitha pat bang nem ciang tongkhum luanin tha nong pia hi. Halleluiah. Tongkhum hong luan peuh in tha hong pia peuh lecin bangzah takin leiba tawh i hau phial zongin, zi aw, na pasal ahih kei leh na pa maitai tak a kiangah na om den peuh lecin a lamet bei ngei lo ding hi. Halleluiah. Ahi zong tainoih pen sungah omin, mawtaw pen hawlin, tua sungah na pau loh ding teng pau in, na gen loh ding teng genin, ama it teng, ama ngaih teng na phawksak kei khak a leh i Lai Siangtho paunak Lai Siangtho bang ci ei ta, zi phunphun khat tawh tenkhop sangin innkhum zangah khat kia tangten hoihzaw ci ei ve. Tua atpa kua ei ta? Solomon hi. Zi bangzah nei? 1000 nei pa hi. Na pa lungdam nading, pate a pahtawi nuam lua, a sial mahmah a kiluisuk hi hang. Tuzana a kilawn ziahziah, a kilui ziahziah bomtangin bel Israel-te taisak ziahziah in Israel-te a tungsak hi. Tuni a pulpit pan hong kikhia, hong kigen kammalte na thupha lampi a sial hi ta hen. Halleluiah. Khut beng kipsak ziahziah ning guai a. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Hoihsak ciang toi nawn lo. Na khamitna inn dong tunpih ta in. Halleluiah. I worship sungah Topa mehmauh dawh i ngahte i inn dong tunpih in, i lupna khan tunpih in, i anhuan buk a tunpih dingin a tate Topa in thupha hong pia ta hen. Tua hileh tuni a i pahtawi pate hong angtang taktak ding uh a, hong kipak taktak ding uh a, innkuan sung khat ah pa hong lungkim nak leh Sia Sangpi in ah kum 17 khawng a phak lai-a na khui a hong khumin a laphuahna sungah, မြင်နေတယ်၊ မြင်နေတယ်၊ ဘယ်တော့ မျက်ဝန်း များထဲက စကားလုံးတွေ ဒီရင်ထဲ ခံစားချက် နားလည် ci ahi ve. Pa hong lungkimin a khuadakna munmun lungdamna tawh hong lungkim nak leh, inn sunga pa pen hong lungkim nak leh thupha tawh hong kizom pelmawh ding hi. Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Na pa lungkimsak in. Na pasal lungkimsak in, na tate na it leh na pasal lungkimsak in. Na tu na tate ading thu saupi ngaihsunin mipil misiam miau milian hong khangkhia ding na deih leh inn sunga pa pen a lungkim ta hen. Halleluiah. Bang hiam cih leh pate lamah a pang den i Topa hi mawk hi. Bangzah takin mawh ta leh, khial ta leh, nawite muh hi hang. I Lai Siangtho sungah David-te muh hi hang. Bangzah takin amau khelhna hangin a innkuan sung a bangkua sungte uh haksatna tung hi mah taleh a pa lam uah Topa pang den, pang den hi. Solomon in a pa that dingin a pa om loh kal a pa zineute mi muhna luppih in pa bawlsia min siasak in ah a pa kha siasak mahmah, kahtam lo ngaungau. Nisapi lakah kheguak a pai, galtai, a pa that ding do ding a galkapte tawh hong pai tak ciang tangvalpa na dawm un a ci pen pa hi mawk lo hiam, ute naute? Amah ngiat that ding a do ding a pai a tapa a galkapte kiang hong dopsak un maw ci hi. Ahi hang kidawm lo mawk ahih tak ciang a tawsawtawn a hong kikhai tak ciang David in kahtam hong lo ngekngek hi. Absalom, ka tapa Absalom, nang sih tang kei na pa si zaw leng maw? I chairman te in ah, Pa Tuangte zong, Pa Mungte hong gen uh hi. Pasalte hong lungkim peuh leh ci. Tua mahmah tawh kibang. Pate in bangzah takin ah, tate in ah a gal ro phial zong un ah, a itna uh bei het loin a si ding, sih tang ding nangawn ah hong sihsak ngam pen i pate hi mawk ahih manin khasia in koih lo ding hang a, amau hong lungkim peuh leh, halleluiah, i innkuan sung hong nuam ding a, i tu i tate in thupha ngah ding hi mawk hi. A tawpna Lai Siangtho tang dingin ah pate a ding mah sim ni in ah, pate ni ahih manin Paunak a lian 14, a neu 26, 27. Paunak a lian 14, a neu 26, 27. Ken sum bangmah nei lo ing a, inn mun lo gam bangmah nei lo ing a, ka tate zahtak tak dingin zong khat veivei pate pan ki-feel thei hi. Mi na tate uh sum le pai pia ziahziah, lam lap kip pia ziahziah, ken la piak ding bangmah nei lo ing a ci a kithanem thei hi. A i thanem loh nadingin tuni Lai Siangtho in eite hong khava hi. Halleluiah. Tua Lai Siangtho tang simkhawm ding hi hang. Paunak a lian 14, a neu 26, 27. I kisap khat lian om in, tua pen kiptakin len ding hang a, phut a kul a zong phu ding a, hangsan takin tua lampi mah tawnin pai le hang a tawpna Topan thupha mah tawh i tu i tate a dingin hong dawntuah ding hi. Paunak a lian 14, a neu 26, 27, khat, nih, thum. Topa a zahtak mi in lungmuanna nei a, a tate belh theih ding mi kician ahi hi. Topa zahtakna pen nuntakna tuinak tawh kibang a, sihna thang tawh hong kipelhsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa zahtak mi in lungmuanna nei. Sum a hauh mana lungmuang ding hi lo, a pil a siam mana lungmuang ding hi lo. Topa zahtak ahih manin, thuman citak ahih man a lungmuang ding. A zin telkhial kha ding, a taten telkhial kha ding, ama lam limlim panin Topa zahtak ahih manin kisuan nading nei lo. Na hoih nading ka deihna hi zaw aw ci tawntung ding a, a zi le a taten a telhak le a kamsia ding a, a tel bau le amau a hampha ding hi. Hong paisan i pate thu, kei bang ka pa thu hilh citak hong hilh. Hong sih khit taktak thu hong hilh thei lai le maw, ka nuno kiangah, ka nu kiangah, ka pa om lai le tua kong dotte tel tak mai ven. Ken ka nuno ka kiangah tusakin, ko ka bawng uh pen Tuithang pana taitote hi ung. Dalkhai lamah innkuan 10 na taito in, a min khat khat a gensak hing, kansak hing. Tua innkuan 10te kua teng hiam hong gen in, ci-in na dong hing. Ka pa kha khat khong a phak lai hi. Aw, ka pa pen a naupan mahmah hang a thu na thei mahmah. Ken a dam lai-a thu hong hilh khawng tak ciang na thupi sim lo khol lo. Lai-a zong ciapteh tangtang den na tuat khol lo. Hong om nawn loh khit tak ciang a phawk panpan kha e maw. Phawk panpan kha. I Lai Siangtho in ah Topa zahtak mi in lungmuanna nei a, a tate belh theih ding mi kician ci. Tate belh theih ding mi kician ahih dingin Topa tate thupha hong pia ta hen. Tua dingin doctor buaih hong kikal lo. Tua dingin siavuan buaih hong kikal lo. Tua dingin ah BTh buaih hong kikal masa lo in ah, tua dingin sum teng tua zah nei ding ci hong kikal masa lo in, tua dingin Kawlzang ah inn mun lo gam tua zah nei ding ci hong kikal masa lo in ah, Topa zahtak ding. Halleluiah. Topa zahtak ding. Tua le a nuai-ah Topa zahtakna pen nuntakna tuinak tawh kibang. Nuntakna tuina, tuina i cih limlim. Thupha pawlkhat bel tuntung bei ahi ve mate. Ahi hang nak, tuinak i cih pen tatsat lo in luang napi in ah kan hun nei lo hi mawk hi. Luangluang hi mawk hi. Topa zahtakna sungah leitung khang khat a thupha ding Topa in tuinak tawh gente hi. Pa dam lai khempeuh hih a kipanin pate khempeuh tate belhtak a ding pa a ding in ah Topa Pasian a thakin a thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin hehpihna tawh pa teng a ngaihsak un. Gina in gina ta kei leng i zi tate kingakna hi hi. Kingakna hi hang. I zi tate a dingin leitungah ei bek mah a om hi a, a khamuanna uh hi hang. Ei mun kuamah in luah thei lo hi. I zi tate in hong muang mahmah in hong lamet uh hi hang. I tate in a hat pen ding, a hau pen ding hong lamen lel hi tu laitakin. I zawh zahzah amau panpih ding hi hang. Lina, i zi tate in Pasian thu le leitung thu ah makaih zo dingin hong muang mahmah uh hi. Thasan ni, a dam lai pate. Tua i tunna pan mainawt ding lungkia lo in ah Topa zahtakna bulphuh in ah i mainawt nak le mainawt suak zo ding hi hang. Ngana, innkuan sunga dingin ei sangin a thupi zaw leitungah khat zong om lo hi. I khua sungah a thupi pen hi lo kha ding a, i pawlpi sungah a thupi pen hi lo kha ding a, i inn sungah ei sang a thupi zaw kuamah om lo hi. Thupi cih tak ciangin ah i thuneisak dingin ah mate ciang khat tawh sukvak tawh vak ding cihna hi loin i vaipuak thupi mahmah hi innkuan sunga dingin. Vaikung puakpih theih loh tam mahmah, khasia mahmah ka hi ve pawlkhat. Innkuan sung na senpi lo, siate kiangah nong ko hang lah thungetsak lian bek hi in ah kong puakpih theih om vet lo ve maw? Na innkuan sungah nang vaipuak pen hong laih thei ding om lo ahih manin hamsa ta leh hapet titei mahin thu ngenin khitui luang khempeuh khawng a sin pha lo hi lo hi e. Topa nang tawh Pasian a kap kawmin kuankhia tuh ding khaici a pua mi ci ahi ve. Ken nidangah lungdamsa bek a, lungdamna thu kigen ziazia ding bek a na tuat kha. I Lai Siangtho na kim kei. Kap kawmin kuankhia a tuh ding khaici a pua mi ci i Lai Siangtho in. Lungdamin kikona tawh buhlomte puan inn ah hong ciah ding. Lam haksa nuntak nuam cih i missionary ten a laibu at uh a, a lampi bel haksa mah, a suk a to ken le guam tam mah, pa dinmun bel hamsa mah, gensiat kosiatna, upa pente bang, nu le pa vak lak kisam, hih lam pan thu tung, hih lam pan thu tung, huihpi mongtai, cyclone mongtai. USA a kigengente bang en thuak kha lo, innte sia ziahziah, khansa peuhmah khang. Na innkuan sungah huihpi e leh, na innkuan sungah cyclone kigawng lawh hi ven, kimu thei lo lawh kha ding hi ven. Na samkan lawh ding hi ven. Tua pen om lo hi a ci lo hi. Om lua hi. Ahi zong i vaipuak ahih takteh lenkip ni. Topa zahtakin nawk ni. Zomite diakdiak mah a taihuai la mate. Tena ka pa i legacy nusiatte lakah tua ken ka ciapteh gige. A taihuai tawh hoih takin a man a zi a tate hong omsak thei. Teng tul teng za san manpha ka sa zaw hi tua pen. Tunin pate tua dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Topa i zahtakna panin ah tua hong kipan ding hi cih a gen nuam lua hi hang. A tawp ding hi ta ngei, innkuan a dingin a thupi mahmah, a poimawh mahmah, pa manpha mahmahte hi hi. Innkuan a dingin lametna cik mah hunin khahsuah ngei loin lungkia ngei lo ding hi hang ci-in ah kei mahmah zong tha kipia hi. I pawlpi a member bang khang, Topa'n thupha hong pia, i mission nasepnate, i dong ute, i na banzarte Kha Siangtho thupha simin thupi sa mahmah hi hang. Nuam hi hang, lungdam hi hang, i Topa hong ompihna phat hi hang. Ahi hang, ken zong innkuan nei mawk hi. Zi le ta nei hi. Ka innkuan sung ka sungsung khak a leh, hih ZCA pawlpi me ka chiat bang suak dingin, pawlpi member 10,000 bang suak dingin, kei ka innkuan sungah na fail mawk leng, ka vaipuak na len suak zo loin na pai suak zo kei mawk leng, ka zada laih ding om lo hi. Tua ahih man hamsa ta leh na maban nawt ding hi teh ci-in ah a diakdiakin pate tha hong pia hi. Mi lakah kinui vivo thei, kinui ciuciau thei kha ding a, ahi zongin innkuan vai khempeuh nang tungah hong tung tak ciang, inn lamah om nu le pate vai na tungah hong tung kha ding a, Sanggam u le naute huaikhop ding nang tawh hong tung tak ciang, i luva in i khuak tui nuamin hong om hun khawng om kha thei ding a, na lungkia ngei ken ci-in ah tha kipia hi hang. Topa'n hong zawhpih veve ding. Halleluiah. Topa'n hong zawhpih ding hi. Pa thu a thupi a sa Pasian in ah na panmun na vaipuak thupi sa ahih manin ah a tawp dongin nang hong gualzawhpih hong paipih ding hi. A diakdiakin ah pate khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tate zong pate a lungkimsak zo, a lungdamsak zo, zite zong pasalte a lungkimsak, a lungdamsak zo dingin Topa Pasian i vek khempeuh in thupha hong pia kim ciat ta hen. Nakpi tak lungdam ei leh i letsong piak ding om lai a i cianga mate. Ina koi dan i hih tam maw, Pa Tuang le Pa Mung? Tua tunga pe a thu a i kisun, a kisung i a ngei mate. 2023 kum in ah khatkhat in thu ngen kei hangin mate. Pa nei nawn lote ko zani a hih man lo ding i teh ciak zani pawlpi buppi a ding thu na ngen khin hi ung. Halleluiah. Topa'n pa thupha hong luangsak ngiat ta hen. Zani in pa nei nawn lo teng khukdinsak in ah pa nei lai tengin na sanggamnu na sanggampa hi. Thupna sungah thu ngetsak in ci-in ah thupha ka kin a pia vua. Pa nei lai teng zong khukdin in ah pa nei nawn lo tengin ah thu ka kingetsak khin uh hi. Tuni a ka sep nop hi in ah ahi zongin ah sem man lo ding a thu gen nuam zaw ka hih man ci-in ah tuni a sem lo hi hang. Ahi zong na zak thute pen biakinn sungah zat ding pa lo kha ding a, a pualamah na innkuan sung tektek ah na zat ding ahih manin Topa Pasian in na lupna khan dong, na anuan buk dong tua thute hong zuisak hen la. Halleluiah. Thu i cih pen a pha tawh hong kizop nak leh thupha i pawlpi sung khawngah, innkuan sung, i minam sungah a hoih lo khat hong om tak ciangin a hoih dia i leplep a, i kam tawh a hoih lamin i gengen hanga hoih zo nawn lo. A thu limlimna a hoihsa khat na om peuh leh a hoih tawh kizomzom lel hi. Tua pen tuni a i kideihsak penpen a mimal khat kim i tan kim ding hi. Nakpi tak lungdam ei, Pa Tuang. Le na pindan thang a hang ei siapa tung panin pate thupitna zui ding a manpha thu tampi za i hih man nakpi tan lungdam hang. Topa'n a thupha thupha hong piaksak ta hen. A le hunte a zo nuam ta hi man na tuni a Sunday School lam pan ahi zong, khangno lam pan, nupi lam pan, Pathian a upa makaite lam pan ahi zong ina tuni a hi lai mun hong kihel thei a kuamah ciatin i vekpi a i ngah kim dinga sak le khang pan, veng le pam pan hong pai pa peuhmah maw tua a i ngah kim dinga hong vaihawm uh ahih man a hong piakkhiat uh itna tawh a sangsak dingin i kigin dingin tua hong thum masa ing. Hehpihna tawh a letsong hawm dingte a masa in Sunday School te hong pai unla a zomah khangnote, khangnote a zomah nupite, nupite zomah upa makai lam pan maw tua a letsong hawmnate paisak ding hi hang. Khit ciangin a letsong hawm teng i man khit ciangin a hun zaw lungdam kohna ahi zongin tuni a thu zi le moh. A vot le moh ci tawng ei la, a thu zi deih lo nei uh le. Tui vot le moh tua lungdam kohna Sia Thang Tan maw tua thungetna hong neihsak hen la tua tawh hunte a man ding hi hang. Hehpihna tawh pa peuhmah maw tua hong dinsak vo cih. I omna tek pan hong ding vo. Pa peuhmah. Pa peuhmah hehpihna tawh hong dinsak vo le. Sunday School lam pan letsong hawmna om leh amau hun a pia pai ni leh pate hehpihna tawh. Pa teng khempeuh pulpit tung lamah hong kahto unla, zong beautiful camera tua man zong deih hi man maw tua. Pate hong paito vo, pate hong paito vo le letsong hawmten a banban hong pia ding hi ei. Pa peuhmah, pa peuhmah a mai lamah hong pai phei vo le. Tangvalte pa nai lo ei maw? Hei, Zaya. Pa, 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 pi peuhmah. Mai hong pai phei vo, pai phei vo. A mai lamah hi lamah hi lam kian phei vo, kian phei vo, kian phei vo. Ya. Lai. Inn tungah, inn tungah i om leh pate, inn tungah om pate hehpihna tawh hong tuaksuk vo le. Tangvalte, 2014 kum papite letsong piakna ah papite hong ding vo a cihna ah hi lamah tangvalte khat na ding e. Na dingin amah pa hi nai lo ei cia, tu dong ciang zi nei nai lo ei maw. Papite letsong ah tangvalte letsong hong sang ei cia, zi nei nai lo ei. Khawm Lian, nang letsong khawm ding e amau ia, Khawm Liante maw. Letsong khawm ding a king hi. Pa i om lai ia, inn tung lamah hong pai vo, hong pai vo. Papi thakte, welcome. Welcome. A van in. Tutung i letsong hawm pen papite itna kilaksak ding, amau le amau kipiasak ding papite maw. Na kiban khah vo le, na kiban khah vo. Papite amau le amau letsong kipiasak ding. Na kiban khah vo. Kei khut beng, khut beng, nute, nute, nute khut na beng ve vua. Ei, a ngah nai lo buh mah khut lam ding, khut lam ding. A ngah nai lote. Sunday school van maw tua? Sunday school. Sunday school. Bang e? Singpiang, Singpiang zong maw? Singpiang, Singpiang. Singpiang zong a ci vele. Nang zong hi lo maw? Pai ve, pai ve. Singpiang pai, pai, pai. Pai. Pa hi lo maw nang pa? Pa pau in pa a ci a. Bang e? Amah sampak nuam e. Oh, pai pak. Pa pau in sampak e, pa pau in. Hong pai pak hong ci. Ei, lamto ni, camera, camera, camera. A ngah nai lote, a ngah nai lo i om hia? A ngah nai lo i om hia, a ngah nai lo? A ngah nai lote hehpihna tawh khut na lam pak vo. Tua letsong pen Sunday school te thusiamna tawh hong piak uh hi. Lungdam mahmah ung ei. A Lai Siangtho zong om ci ei, Lai Siangtho lot ngah ni ei. Kei a zomah khangnote tung pan letsong hawmna. A zomah khangno, khangno lam pan. Na kiban khak vo le, na kiban khak vo, a nung lamah, a nung lamah na kiban khak vo. I vekpi a i ngah kim ding hi, i vekpi a i ngah kim ding. A ngah lo om thei lo ding maw? Khangnote, nungak tangvalte, itna tawh hong piakkhiat uh na sansak uh. A ngah nai lo peuhmah, a ngah nai lo peuhmah khut na lam uh. Pasang kilawm peuhmah ci ei, pasang. Na sia lua. Pa, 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 pa. Pa Khai om le hoih ding maw, pa aw ci la sasak leng. I ngah kim hia, a ngah nai lo i om kha hia? Hun na lam maw, a ngah nai lo peuhmah. Kei lam kik, lam kik. Man zai ding. Kei tuni pa nasem off day ngah lo maw, nasem off day ngah lo kha i om le innkuanpih a zite maw, tate maw i om le hehpihna tawh pate letsong na sansak vo. I om hia, tuni pate hong kihawm kha lo innkuanpihte hehpihna tawh na dinsak vo, hehpihna tawh. Na beng. Okay maw. Ya, a nungah i nute maw, nute tuni pate off day ngah lote na hawmsak pak uh ni, a ding om tawh. A ding om ei. Tuni pa hong kikhawm thei lo innkuanpih. Ai, na hawmsak vo. A ngah nai lo peuhmah khun na lapsak un maw. Hello, hello. Aw, na ding suak lai in maw, na ding suak lai vo. Man kizai ni maw, man kizai ni, a mai a teng na tulsak vo. Pa off day ngah lo, hong kihawm thei lote. Ke, nupite kiang pen letsong, nupite kiang pen letsong. Aw. Aw, lungdam e le. I ngah kim hia, nupi lam pan, nupi lam pan letsong a ngah lo i om kha hia? Khut na lam vo, khut na lam vo letsong, nupi lam pan letsong ngah lo hong i om khak leh. Ke, man zaih pak ni maw, man zaih pak ni le, hi lam na en bawl le, pate. Ke, nupite letsong. A mai a teng a tu thei dia, a mai a teng a tu thei tam? A nungahte kidawk lo cia, a mai a teng na tutsak vo maw. Ke, zaih nei le, nen bawl le, one, two. Nuam ei, nuam ei, nuam ei. Om lai dia. Nungakte lam pan, a tuamin om lo maw? Tangvalte lam pan, khangnote lam pan man khin, nupite lam pan, nupite i a ngah lo i om kha hia, nupite letsong. Tuni pa hong kihawm dih lo innkuanpihte, a ngah lo i om khak leh hehpihna tawh kisuang het loin maw, tua na gen vo. Kei zom ah, papi lam pan, papi lam pan letsong. Na kikha vo le, na kikha vo le. Ai. Ya, a nung lam ah zong na hawmsak vo maw, khangnote, a nung lam ah zong. Papi lam pan letsong, papi lam pan letsong hawmna. Pawlpi. Na ngah vo, na ngah vo, na ngah vo. I vek a i ngah kim ding hi, a ngah lo om lo ding, i vek a ngah kim ding. Na ding vo, na ding vo, a ngah nai lo peuhmah hehpihna tawh na dingsak vo. Pawlpi pan letsong a ngah nai lo peuhmah hehpihna tawh na dingsak vo. I ngah kim hia, i ngah kim hia? Pawlpi lam pan letsong a ngah lo i om khak leh hehpihna tawh. Ngah kim maw? A ngah lo i om kha hia? A ngah nai lo, a nung lamah, a nung lamah i om kha hia? Ya, pulpit tung lamah kicing. Tani hi hi lamah. Pawlpi pan letsong a ngah nai lo peuhmah hehpihna tawh na dingsak vo. I ngah kim hia, i ngah kim hia? A ngah nai lo om leh hehpihna tawh khut na lapsak un maw. Ya, a nungah khat, a nungah khat. A nih om lai, hehpihna tawh na dingsak vo, a kilang zaw deuh dingin maw. Na ngah vo, na ngah vo, hong pai kei. Ka zingvai ding hong hawmsak in, ka masuan Om in cia, om in cia. Oh, ya, ya, ya. A bek pin pai lai ei. Suitcase di tawh. Na ngah vo, na ngah vo. Kicing in cia. Tuni khat vei sunsun mate. Khe kham zong ding teta i lo dia. Zi neih ding zong ngak teta sam hi ve hang mate. Pasang. Na kikhak vo, na kikhak vo, ngah nai lo peuhmah. A le ngah kim ding maw, i ngah vek ya, i ngah kim ding a hia, hi lamah. Letsong. A le tuni Sunday school lam pan ahi zong, a nupi lam pan, khangnote tung pan ahi zong, pawlpi pan ahi zong letsong piaknate han nakpi tan pate lungdam mahmah ung cih tuni a nong piakkhiatnate uh Topa'n a zah tampi in thupha hong piaksak ta hen. A le i man nangin, i man nangin maw tua dena Zua aw i cih pen la hong un la, daitakin en om in maw, ei pate, pa dinmun i ta un i ci mah hiam maw, tua i la sungah hoih ka sak mahmah khat ahi man maw, tua. Hih bang Pa Mung tawh la khat hong sa ding ka ci uh hi un. Tua la hong sa man lo, i hun kigak lua hi cianga. Tua kong la sak ding uh pen, Thawn Kham i la, Zua aw na vang, bang a le. Ken zong mangngilh. Zua aw na lau kha a ci leh, tua ready sak, Zua aw a ci mah maw tua. Kong la sak ding uh inn pan na ngaihsak vo tua. Ka solo ding uh, Pa Mung tawh khat tua ka sak ding uh tua. Na ngaihsak vo. Tua Zua aw cih la, hiah hong honsak un la. Hiah daitakin maw paten tua sungah, innkuan sung i makaih zia ding, tate zi le ta i makaih zia ding tua, la tungtawn tha la in tua khit ciangin ah Sia Dang Tan maw, thungetna thupha piakna tawh hun te a zosak ding hi hang cih kipulak hi ing ei. Zua aw cih pen Rodi a, Rodi Za Lian Sing a hi ei. Kil bang ka khenna zua ang lim nuai, lungkham singim haksat om lohna, lungmuang khamuangin zuapa in nau bang hong kem. Lenpi gual teng tawh tan bang kim ding, sia lunggel man sian sin thu laigil. An bang hong muamin momno von tawite lam man nong la. Va bang pilin gual tung tuan nading, lungmawl von tawite lam bang nong pi. Zezumna thuakin kisam se sum lam bang zong, ko na von tawite nong it luat man, lungkham singim gentheihna nong thuak. Hong it zuapa aw, nong itna cik ciang kong thuk zo diam? Zua aw, nong it. Sa thei ten sakpih ni aw, sa thei ten sakpih ni ei. Tunin na pa nong dampih nawn kei leh, i pa itna a i khitui luannate pen khialhna hi lo hi. Thu up lohna hi lo hi. Na pa na itna a khat leh na kahsuah leh kapsuk mai in. I pa itna pen a kil a kik thei lo. Ei a dam lai, pa dam laite a dingin mailam ah itna i lahzia ding a kilatna hi. Va bang pilin gual tung tuan nading, lungmawl von tawite lam bang nong pi. Zezumna thuakin kisam se sum lam bang zong, ko na von tawite nong it luat man, lungkham singim gentheihna nong thuak. Hong it zuapa aw, nong itna cik ciang kong thuk zo diam? Zua aw, nong it nong kepna te zai la noi cim thei keng, gen cim thei keng e, sianin lum bang hong sung den hen la, hausim leitung khan kum sawt gua bang hong hingin. kote hong taisak. Khutbetna pen ei pate thupi thei lua mate. Aw hoih sa ia le. Pate la siam thei mahmah i mate. Hina i nek i dawn a dingin ah lungdam kohna nei khawm nei leh. Topa Pasian, nangma tungah lungdam ung. Tuni pate ni min vawh in ah hih munah nong piak ZCA pawlpi sungah pa 220 val nong piak man nangma tungah ka lung uh a dam hi. Pate ni in ah Topa nangmah vantungah om khat bek ka neih uh pa hong phawksak inla, hih pate ni ah Topa thupha hong hisak ngiat ta in. Khasiatna, dahna, kahna le Topa lung khuangaihnate lamah hei lo zaw in ah Topa, kote tawh hong ompih tawntung, ka thanem hunah tha hong guan, ka lungdam hunah hong lungdampih, nangmah vantungah om pa phawk thei in ah, nangma kiang pan Topa thupha in a sang thei dingin a mimal kim thupha hong hisak ngiat ta in. Tuni in ah pawlpi pan hong luangkhia pate ni in ah ka zat ding uh moh le a tui hangin ah ka nuam uh hi. Topa hong luankhiatna pawlpi mi a neu pen pan lian pen dong thupha hong hisak inla, a zang ding na tate a ding ka cidamna, ka thahatna uh le khat le khat ka ki-itna uh hong hisak in ci-in Jesu min tawh siansuan ka zang ding uh hi Pa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei le, tuak thei tha hang ei le. Hello, hello. A nung lamah moh le a tui om ding maw? Ina i don nop le zong ngah, i puak nop le zong ngah ding hi cih tua kitheisak hang ei. Man zaih nuam peuhmah a mai lamah hong pai vo le pate tawh. Hello, hello. Man zai ding. Oh, man zai ding. Lamah.